Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Lungh zaangc sung yangh Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh ndiev biux mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Se nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc, maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Mienh taaih Ziouv se longx haic, taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz diuh diuh zien yaac baengh fim. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh se nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, dongh jiex seng Ziouv. Taaih yiem hlang jiex wuov dauh Ziouv. Oix zuqc baaux diuh siang-nzung, seng ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Se nyungc-nyungc nyei Ziouv puix duqv mienh ceng yaac zipv buoqc zaangc. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh zeiz buoqc daaih, yaac bun mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh. Ceng Ziouv nyei mengh, yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh orn-lorqc haic. Guangc hnyouv nyei ceng zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Ceng Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic, ceix daaih nyei mienh ziex duqv zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yietc zungv maaih qiex nyei mienh oix zuqc ceng, ceng Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex gengh korv-lienh mbuo yietc zungv zuiz-mienh, taaih Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh haih duqv njoux weic sienx kaux Yesu. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Haaix dauh sienx Yesu, Ziouv duqv siang-ziangh maengc. Yietc liuz nyei maengc se yiem Yesu. Zien baengh orn weic zuqc maaih Yesu zoux Ziouv. Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh korv-lienh zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei ndortv hnamv liuz mengh yiem Ziouv Yesu. Ninh siev maengc daaih liuz aengx nangh daaih. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh maaih zuiz-mienh, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Cuotv liuz sienx Yesu, maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, haih fih yaac haih nzaaux nzengc zuiz. Ziouv gengh korv-lienh zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei domh hnamv liuz mengh yiem Ziouv Yesu. Ninh siev maengc daaih liuz aengx nangh daaih. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh maaih zuiz-mienh, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tov bun yie duqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei zien hnamv, lungh hnoi caux lungh muonz yiem Ziouv nyei buoqc zaangc orn. Bun yie yangh nyei zaux-mbiec ei jienv Ziouv nyei jauv, weic yie duqv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien-zien hnamv, heuc gengh maaih orn-lorqc yiem Ziouv nyei buoqc zaangc orn. Buangh nzengc hnyouv liouc cuotv, ganh maaih haaix siou jienv weic ganh hnamv. Bun yie nyei maengc hnangv wuom liouc, bun Ziouv nyei jangx ziux jienv mbuo nyei jauv. Mbuo zuangx mienh taux kuv fienx gorngv Tin-Hungh nyei domh hnamv, dongh yietc liuz yiem jienv hnyouv nyei zien hnamv. Tov bun yie duqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, lungh hnoi caux lungh muonz zanc-zanc yiem Ziouv nza'hmien. Ziouv nyei waac haih dorh yie yangh ziangx maengc nyei jauv. Yiem meih nyei nza'hmien weic bun yie maaih orn-lorqc, heuc gengh maaih baengh orn weic yie yiem Ziouv nza'hmien. Buangh nzengc hnyouv liouh cuotv, ganh maaih haih siou jienv weic ganh hnangv. Bun mbuo nyei maengc hnangv wuom liouh, bun Ziouv nyei jangx ziux jienv mbuo nyei jauv. Mbuo zuangx mienh taux kuv fienx gorngv Tin-Hungh nyei domh hnamv, dongh yietc liuz yiem jienv hnyouv nyei zien hnamv. Bun yie nyei maengc hnangv wuom liouh, bun Ziouv nyei jangx ziux jienv yie nyei jauv. Mbuo zuangx mienh taux kuv fienx gorngv Tin-Hungh nyei domh hnamv, dongh yietc liuz yiem jienv hnyouv nyei zien hnamv. Ih hnoi yie hoqc dauh kuonx naanc pai guangc hnyouv hanc nyei zienh. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'3 yiemc, Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 29 yiemc, da'1 Bide Sou da'4 zaang da'1 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi yie doqc, mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou oc. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'3 yiemc, Tin-Hungh gorngv, Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Baulo gorngv yiem Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 29 yiemc, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Bide gorngv yiem da'1 Bide Sou da'4 zaang da'1 yiemc gorngv, Weic zuqc Giduc nyei sin zuqc siouc kouv, meih mbuo ganh yaac oix zuqc caux ninh dongh nyungc hnamv weic zoux wuoqc ginc. Weic zuqc haaix dauh nyei sin zaangc zuqc siouc kouv, wuov dauh ziouc guangc maiv zoux zuiz aqv. Ih hnoi nyei hoc-dauh naaic se da'hnangv nor, dongh yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux ninh gorngv kuonx naanc, kouv naanc, wuonh baengc, siouc kouv nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic, pai guangc hnyouv hanc nyei zienh, bun mbuo haih dingh jienv mv zoux zuiz. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo se daaih mangc muonc deix Ging-Sou oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex, meih nyei waac gorngv yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv dongh yie mbuo buangh longx nyei sic. Yie mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh Ziouv mv gunv yie mbuo buangh nyei ciouv sic, mv gunv gorngv yie mbuo buangh nyei kouv naanc, kuonx naanc, wuonh baengc fai naanc zingh yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo zieqv duqv gorngv mv deix kuonx naanc nyei jauv, kouv naanc nyei jauv, mv deix wuonh baengc nyei sic haih pai ziex nyungc, haih pitv ziex nyungc, haih zorqv ziex nyungc cuotv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo maiv hanc mv deix sic, mv hanc baamh gen nyei jauv, bun yie mbuo haih mangc dingc Yesu Giduc, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou, dongh yie mbuo buangh nyei kuonx naanc, dongh yie mbuo buangh nyei kouv naanc, dongh yie mbuo buangh nyei wuonh baengc, dongh yie mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc, meih nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv, orn yie mbuo hnyouv zanc-zanc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Ih hnoi yie mbuo duqv juangc jienv doqc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh dongh yie mbuo haiz nyei ih hnoi, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv daan gorngv m'normh duqv haiz, mv baac dongh yie mbuo m'normh haiz nyei, mv gunv gorngv ninh mbuo haiz yiem haaix norm dorngx, ninh mbuo haiz yiem wuov faang naang fai ni, ninh mbuo haiz yiem wuov jiu-baang dienx taaih fai ni, Zaangc Diex, mv gunv ninh mbuo haiz yiem haaix, bun ninh mbuo haih dorh ninh mbuo haiz nyei njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv daaih zaangh jienv. Tov Singx Lingh dorh mingh bun ninh mbuo haih longc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo kungx haiz hnangv mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc, bun yie mbuo gengh haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie douc Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Liuz bun haiz nyei mienh, Zaangc Diex, ninh mbuo mv daan gorngv orn-lorqc nyei duqv zipv haiz Ziouv nyei waac, mv baac weic Ziouv nyei waac taux ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Tin-Hungh ninh hnangv haaix nor, yie oix bun mbuo naaic taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc mbuo buangh nyei kuonx naanc fai kouv naanc fai gorngv wuonh baengc pai cuotv fai pai guangc yiem mbuo hnyouv hanc nyei zien. Gorngv taux naaic nor gorngv Tin-Hungh longc kuonx naanc, kouv naanc, wuonh baengc, siouc kouv nyei jauv pai pitv zorqv cuotv yiem mbuo hnyouv hanc nyei zienh. Hnangv naaic nor, mbuo zuqc mangc taux zienh naaic haaix nyungc. Tin-Hungh oc, mbuo buatc Tin-Hungh nyei da'yietv diuh lingc yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'3 yiemc, Tin-Hungh ganh gorngv oc, Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maaih eix leiz gorngv oix zuqc zaangc Ziouv nduqc dauh hnangv. Maaih eix leiz gorngv mbuo mv haih sienx zorpc. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Mv daan hnangv, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Wuov nyungc naaic mbuo fungc haih bun ganh nyungc daaih torngv mbuo nyei maengc, mbuo bun mbuo nyei hnyouv hanc zien. Yie oix naaic gaax meih mbuo, meih mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc zienh yiem mbuo hnyouv? Mbuo maaih haaix nyungc torngv jienv Tin-Hungh? Mbuo gorngv hnangv naaiv zienh naaic haaix nyungc? Zienh se nyungc-nyungc dongh daaih dangv jienv mbuo nyei hnyouv, torngv jienv mbuo nyei hnyouv, nqaeqv jienv mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc, dongh maiv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Dongh wuov dangv jienv Tin-Hungh mv zeiz bun jaaix jiex jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Zienh naaic mv daan gorngv mienh longc buoz diu doz waac daaih nyei. Mv daan gorngv mienh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv oc, mbuo buatc taux. Mv baac mbuo buatc taux zienh naaic nyungc-nyungc dongh mbuo bun yiem mbuo nyei hnyouv gauh jaaix jiex Tin-Hungh. Domh wuon-baengc yiem lungh ndiev oc, bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh haih zieqv duqv ziex nyungc, haih zaah taux ganh nyei maengc, ganh nyei hnyouv, mangc gaax mbuo haih, mangc gaax maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo maaih ziex dauh yiem ziex norm dorngx, maaih deix mbuo duqv zaah gauh lauh deix. Maaih deix mbuo duqv yietc hlaax nyieqc, maaih deix yietc hlaax nyieqc lengh. Mv gunv gorngv mbuo hiuv duqv mbuo simv jienv baengc mv duqv gapv zunv maaih camv nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx jiu-baang nyei mienh, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh weic zuqc mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv jangx mbuo baaux diuh nzung nor, mbuo haih longc hnyouv yaac ei zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv nzunc nyei wuon-baengc oc, bun mbuo buatc cing buatc mengh nyei taux ziex nyungc longx nyei. Mbuo yaac buatc ziex nyungc waaic nyei sic cuotv daaih yiem sic nyei jauv naaic. Cuotv liuz Tin-Hungh tengx mbuo pai guangc, pitv guangc mbuo zaangc nyei zienh dongh jienv yiem mbuo nyei hnyouv. Maiv gunv gorngv mbuo sienx Yesu mienh zaih dangh nziouv zanc oc, mbuo bun ziex nyungc nyei zienh daaih torngv jienv, maaih ziex nyungc nyei zienh daaih yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo caux Tin-Hungh maiv maaih jiu tong, dorh daaih sienx zorpc Tin-Hungh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ndaangc maaih domh wuon-baengc, mbuo buatc oc, gormx lungh ndiev. Ndaangc maaih domh wuon-baengc yiem gormx mbuo nyei lungh ndiev, mbuo buatc zaangc Tin-Hungh nyei mienh jiez gorn namx hnyouv, buatc juangc jienv buoqc zaangc zoqc jienv njiec. Ninh mbuo buatc taux, buatc buoqc zaangc hnangv jangx jienv bun ninh mbuo nor. Zuov taux ih zanc maaih camv nyei yiem mbuo deic-bung oc, yiem mbuo lungh ndiev, hungh jaa gorngv heuc mbuo simv jienv baengc, heuc mbuo mv duqv buoqc zaangc. Maiv oix buoqc zaangc nyei mienh nor, ninh mbuo a'hneiv gorngv mv zuqc buoqc zaangc aqv. Mv baac se gorngv maaih hnyouv oix buoqc zaangc Tin-Hungh, maaih hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gengh mangc mv duqv aengx gapv zunv nzuonx daaih buoqc zaangc. Ndaangc mbuo buatc oc, maaih domh baengc taux daaih, maaih domh kouv naanc, domh kuonx naanc nyei jauv, mbuo buatc hnangv nor. Ndaangc maaih domh wuon-baengc, mbuo buatc maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo bun nyaanh zoux ninh mbuo nyei ziouv. Ninh mbuo mauv zinh nyaanh, nyaanh hnangv zoux ninh mbuo ziouv oc. Maiv gunv Yesu ganh gorngv oc, mbuo maiv haih dongh dangh nyei bun nyaanh zoux ziouv fai bun Yesu zoux ziouv. Maaih mienh mauv gorx zinh nyaanh ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Ninh mbuo weic zuqc haaix nyungc la'kuqv oc? Buoqc zaangc Tin-Hungh ziouc ninh mbuo mv mingh buoqc zaangc, ninh mbuo guangc jienv Tin-Hungh mingh lorz gong zoux, mingh zoux ziex nyungc nyei, mingh leih go Tin-Hungh. Mv baac domh wuon-baengc taux daaih oc, zoux saeng-eix nyei poux ndortv njiec, maaih camv nyei zoux saeng-eix poux guon jienv. Saeng-eix zinh nyaanh ndortv njiec bun cing ninh mbuo buatc daaih gorngv zinh nyaanh naaic kaux maiv wuonv. Weic naaiv Yesu daaih gorngv kuonx naanc haih pai guangc hnyouv hanc nyei zienh. Kouv naanc haih pai guangc hnyouv hanc nyei zienh. Wuon-baengc haih pai guangc pai cuotv hnyouv hanc nyei zienh. Maaih mienh camv nyei lorz mengh dauh nyei jauv ndaangc maaih domh wuon-baengc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc sorngx qaqv naaic benx yietc nyungc domh wuon-baengc, janx nyei waac heuc sport. Naaiv ninh mbuo longc oc, mbuo buatc taux gengh mv deix sorngx qaqv nyei jauv naaic gauh maaih mueiz jiex, gauh jorm jiex zaangc Ziouv nyei jauv. Weic domh wuon-baengc taux mbuo deic-bung dauh sorngx qaqv nyei sic haaix nyungc baac yietc zungv sport nor dingh nzengc, ninh mbuo guon nzengc, mv maaih mienh haih mingh gapv zunv daaih mingh mangc ninh mbuo nyienz. Bun cing mengh nyei gorngv taux gorngv mv deix jauv naaiv camx baav nyei sic hnangv, mv zeiz yietc liuz yiem nyei. Ndaangc mbuo buatc maaih domh wuon-baengc taux mbuo nyei deic-bung fai taux mbuo nyei lungh ndiev oc, maaih camv nyei sienx Yesu mienh, ninh mbuo ceix ninh mbuo ganh nyei mengh, ceix ninh mbuo ganh nyei biauv, ceix ninh mbuo ganh nyei maengc. Ninh mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, ninh mbuo mv siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Domh wuon-baengc taux mbuo buatc orqc. Domh wuon-baengc taux liuz, ninh mbuo siou jaaix ga'naaiv ndortv jaax-zinh. Maaih ziex nyungc orqc, liuz bun ninh mbuo hnamv taux orqc, hnamv taux zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo maengc nyei jaax-zinh. Weic naaiv se gorngv kuonx naanc fai gorngv kouv naanc fai wuon-baengc nyei jauv naaic haih pai guangc mbuo nyei hnyouv hanc nyei zienh. M'deix zungv naaic haaix nyungc dongh nqaeqv jienv mv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc se benx mbuo nyei zienh. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo daux gaux tov Ziouv zorqv nqoi, tov Ziouv zorc longx wuon-baengc, bun haih wuon-baengc haih jiex siepv. Maaih mienh hnangv nor daux gaux nyei. Mv baac sienx Yesu mienh maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc, yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo oix zuqc tov Ziouv bun qaqv mbuo haih diev duqv, haih hingh jiex. Se gorngv mbuo buangh zuqc kuonx naanc, mouz laanh mienh zaih dangh nziouv zanc mbuo buangh nyei. Wuon-baengc, mouz laanh mienh zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc buangh nyei. Siouc kouv nyei jauv, mouz laanh mienh zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc buangh nyei. Mbuo buangh orqc, mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh nyei. Maiv zeiz kungx gorngv oix bun mbuo simv nqoi. Ziouv oix bun yie mv zuqc buangh, bun baengc mv taux yie mbuo naaiv, mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc daux gaux mv zeiz gorngv tov Ziouv zorqv nqoi, tov Ziouv tengx hnangv, mv baac bun mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo gauh haih buatc yiem mbuo buangh zuqc nyei sic, yiem jienv sic gu'nyuoz, mbuo gauh buatc nqaengc jiex Tin-Hungh, gauh buatc nqaengc jiex Tin-Hungh nyei buoz-dauh, gauh buatc nqaengc jiex Tin-Hungh nyei qaqv caux ninh nyei hatc maaz. Zeiz lorqc, Tin-Hungh maaih domh qaqv, maaih hatc maaz haih tengx mbuo simv nqoi, haih tengx mbuo dangv jienv wuon-baengc nyei. Mv baac yiem mbu'ndongx, hnangv yie gorngv nor, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo maaih baengh orn, mbuo maaih orn-lorqc, maiv zeiz gorngv weic zuqc maiv maaih sic yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh naaic, mbuo maaih njien-youh, mbuo maaih orn-lorqc, mbuo maaih baengh orn naaic, maiv gunv gorngv mbuo maaih sic yiem mbuo nyei maengc, mv baac mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo yiem sic nyei ziangh hoc. Tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei m'zing oc, bun mbuo haih mangc duqv buatc, mangc duqv tong mbuo buangh zuqc nyei sic yiem Ziouv nyei m'zing, yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mbuo haih mengh nyei gorngv zoux haaix nyungc mbuo buangh zuqc, mv zeiz gorngv weic haaix nyungc mbuo buangh zuqc. Maaih mienh buangh zuqc kouv naanc naaic, ninh mbuo kungx naaic gaax weic haaix nyungc, weic haaix nyungc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv zeiz gorngv weic haaix nyungc oc, weic haaix nyungc mbuo buangh zuqc mv zeiz hnangv nor, fai gorngv zoux haaix nyungc mbuo buangh zuqc hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc naaic gaax, Ziouv aah, naaiv meih longc mv deix sic njaaux yie taux haaix nyungc? Mv gunv gorngv kuonx naanc nyei sic, kouv naanc nyei sic, wuon-baengc nyei jauv, siouc kouv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaic, Ziouv aah, meih hnangv longc mv deix sic pai guangc, pai cuotv yie hnyouv hanc nyei zienh. Yiem mbuo maengc naaic hnangv nor oc. Hnangv yie gorngv nor, zuov taux meih nyei hiuv duqv gorngv meih qiex aav lamh dangx aqv. Maaih mienh maaih camv gorngv maaih ziex nyungc zienh yiem ninh maengc. Sienx Yesu nyei mienh kungx Tin-Hungh hnangv oc, Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou haih orn, haih dau taux, haih bun mbuo diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei kuonx naanc, kouv naanc, buangh zuqc nyei siouc kouv, buangh zuqc nyei wuon-baengc. Yiem wuon-baengc coc kungx Tin-Hungh waac haih orn mbuo hnangv. Maiv gunv sienx Tin-Hungh fai maiv sienx Tin-Hungh mienh yaac buangh kuonx naanc. Maiv gunv sienx Tin-Hungh mienh fai mv sienx Tin-Hungh mienh yaac buangh zuqc kouv naanc. Maiv gunv sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh mienh yaac siouc kouv. Maiv gunv gorngv sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh yaac buangh zuqc wuon-baengc nyei. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo juangc norm lungh ndiev yiem. Norm lungh ndiev mbuo buatc, lungh ndiev naaic maaih orqv, maaih zuiz, maaih waaic nyei sic. Weic naaic oc, sienx fai mv sienx mbuo buangh fih hnangv nyei. Mv baac yietc nyungc ganh nyungc. Yietc nyungc se ganh nyungc se mv baac sienx Yesu nyei mienh, mbuo maaih Tin-Hungh tengx mbuo dongh mbuo buangh zuqc kuonx naanc nyei ziangh hoc, kouv naanc nyei ziangh hoc, wuon-baengc nyei ziangh hoc, siouc kouv nyei ziangh hoc, mbuo maaih Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac orn mbuo. Naaic mv sienx Tin-Hungh mienh maaih ninh mbuo mv maaih naaic. Ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh tengx ninh mbuo, mv maaih Tin-Hungh nyei waac orn ninh mbuo nyei hnyouv, mv maaih sienx Yesu nyei mienh daaih orn ninh mbuo nyei hnyouv, mv maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv mv gunv buangh haaix nyungc sic, buangh haaix nyungc kuonx naanc, kouv naanc, haaix nyungc baengc, Tin-Hungh hnamv mbuo. Ninh mv guangc mbuo, ninh mv leih go mbuo yiem ninh maengc. Weic naaiv mbuo oix juangc jienv mangc taux buo nyungc ih hnoi oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux kuonx naanc nyei gorn-ndoqv. Kuonx naanc, kouv naanc, wuon-baengc, siouc kouv nyei gorn-ndoqv. Maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh oc, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv meih mbuo nyei Tin-Hungh maaih lingc maaih qaqv, zoux haaix nyungc maaih kuonx naanc, maaih kouv naanc, maaih wuon-baengc, zoux haaix nyungc mienh zuqc siouc kouv, zoux haaix nyungc mienh zuqc daic. Tin-Hungh maiv oix tengx meih mbuo fai? Tin-Hungh maiv oix tengx mbuo fai? Fai Tin-Hungh maiv maaih qaqv tengx? Sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv nyei. Sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv gorngv oc, Tin-Hungh ninh cau fiem taux mbuo. Mbuo buangh zuqc nyei nyungc ninh hiuv duqv nyei. Weic haaix nyungc mbuo maaih kuonx naanc, kouv naanc, Ging-Sou yaac gorngv jienv mengh nyei. Weic zuqc haaix nyungc mbuo maaih douz mbuonx baengc, Ging-Sou mengh nyei. Da'yietv jiex nyungc oc, Ging-Sou dau taux mbuox mbuo gorngv zoux haaix nyungc mbuo maaih naaiv deix sic weic zuqc zuiz. Maaih ziex nyungc kuonx naanc, kouv naanc, siouc kouv nyei jauv se laaix mbuo ganh zoux hoic mbuo ganh zuiz nyei jauv oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 yiemc taux 9 yiemc gorngv, mienh zuangx nyei oc, meih zuangx nyei haaix nyungc, meih siou wuov nyungc. Naaiv hnangv mbuo zoux nyei hoic zuqc mbuo ganh, maaih deix naaic hnangv nor. Mv baac maaih deix kuonx naanc caux kouv naanc aeqv, mienh zoux hoic mbuo. Mbuo buatc lorqc, maaih ziex nyungc aeqv, orqv nyei mienh zoux hoic mbuo, hoic mbuo maaih kuonx naanc, kouv naanc, siouc kouv jauv yaac maaih nyei. Mv baac maaih deix kuonx naanc, kouv naanc oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, naaiv Baulo ninh gorngv jienv oc, ninh gorngv mbuox mbuo mengh nyei, maaih deix kuonx naanc, maaih deix kouv naanc aeqv, weic zuqc mienv ging-borqc hoic mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux Ging-Sou mengh nyei, dangh mbuo mangc ziex yiemc Ging-Sou, mbuo buatc taux cing mengh nyei oc, mienv hnangv nor hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuiz oc, maaih kouv naanc, maaih kuonx naanc. Mv baac nyungc-nyungc longx nyei sic naaic yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo buatc Yaagorpc Sou 1 zaang 13 yiemc taux 17 yiemc, nyungc-nyungc longx nyei sic yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac mbuo buatc oc, kouv naanc, kuonx naanc, wuon-baengc jauv, ziex nyungc waaic nyei sic yiem mienv daaih, yiem zuiz daaih. Mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih haih ginv. Baamh mienh haih ginv muangx Tin-Hungh nyei waac fai mv muangx. Weic zuqc daauv doic mienh ginv mv muangx Tin-Hungh zoux zuiz. Zuiz se zoux doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Zuiz se doix-dekc Ziouv, maiv muangx Ziouv nyei waac, piatv Tin-Hungh liepc daaih nyei mouz deic, piatv Tin-Hungh liepc daaih nyei waac, cai Tin-Hungh gorngv nyei waac, muangx mienv nyei waac. Zuiz naaic dorngc Ziouv nyei lingc, dorngc Ziouv nyei leiz. Zuiz naaic se orqv nyei sic, waaic nyei sic. Weic naaic ziex nyungc mbuo buatc taux kuonx naanc nyei gorn, mbuo buatc taux camv nyei, jiez gorn naaic mbuo buatc taux yiem zuiz. Weic mbuo ganh zoux nyei zuiz, weic mienh zoux nyei zuiz hoic mbuo, weic mienv hoic mbuo, bun mbuo mangc taux naaic. Kuonx naanc caux kouv naanc nyei gorn naaic, yiem mienv nyei hungh mbuo buatc taux Saadaan. Mbuo buatc duqv cing nyei yiem Yopv nyei maengc orqc. Yiem wuov Yopv wuov buonv sou, Yopv 1 zaang 6 yiemc mingh taux 12 yiemc, Yopv 2 zaang 1 yiemc taux 6 yiemc, mienv oix hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh, oix hoic sienx Tin-Hungh mienh, zoux bun sienx Tin-Hungh mienh houv Tin-Hungh, bun sienx Tin-Hungh mienh qiex jiez Tin-Hungh, cai Tin-Hungh nyei waac, guaix Tin-Hungh. Mienv nyei gong naaic hnangv nor zoux. Mbuo buatc Yopv nyei maengc mangc duqv cing mengh nyei. Hnangv Yopv nyei auv nor, ninh zoux nor, ninh gorngv mbuox Yopv orqc, ninh gorngv, meih houv liuz Tin-Hungh daic duqv mi'aqv. Weic zuqc mienv hoic ninh, ninh buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, kuonx naanc nyei sic. Naaiv mbuo buatc taux mv baac Yopv ninh hnangv naaiv zoux orqc. Yopv ninh bungx hnyouv Ziouv. Mbuo zuqc zuotc Yopv nyei nyungc zoux. Mv gunv mbuo buangh zuqc kuonx naanc, kouv naanc, siouc kouv nyei jauv, maaih wuon-baengc nyei jauv, mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv. Mbuo buatc Ging-Sou mengh nyei orqc, kuonx naanc fai kouv naanc, mienv zoux hoic mbuo, mienv nyei hungh hoic mienh hnangv nor. Yesu tengx mienh, Yesu mbuo buatc taux yiem naaiv Lugaa Sou 13 zaang 10 yiemc taux 16 yiemc, yie doqc ndaauv nyei mv baac bun buatc taux mienv zoux hoic mienh nyei gong hnangv nor. Maaih norm Dingh Gong Hnoi, Yesu yiem wuov wuic dorngh njaaux mienh. Naaiv Lugaa Sou 13 zaang orqc. Yiem wuov maaih dauh m'sieqv dorn maaih mienv yiem ninh nyei sin, bun ninh butv 18 hnyangx baengc, muoqv ninh jaaiv jutv mingh, souv maiv zaqc. Ging-Sou gorngv jauv mienv zoux bun ninh hnangv nor. Yesu buatc ziouc heuc ninh daaih fatv deix mbuox ninh, Nyaam aac, meih nyei baengc longx dangx gorn aqv. Yesu dorh buoz maan jienv ninh, ninh ziouc liemh zeih souv zaqc daaih yaac ceng Tin-Hungh. Mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Goux wuic dorngh wuov dauh mienh gox buatc Yesu longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc, maiv horpc ninh nyei hnyouv yietc deix. Ninh ziouc mbuox zuangx mienh, Maaih juqv hnoi zoux gong niaa. Meih mbuo longc naaiv deix juqv hnoi zorc baengc maah! Maiv dungx longc Dingh Gong Hnoi zorc saa. Ziouv dau ninh, Meih mbuo beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aac, Dingh Gong Hnoi meih mbuo haaix dauh yaac bungx ngongh bungx lorh cuotv laanh ken mingh hopv wuom maiv zeiz. Naaiv dauh Apc^laa^ham nyei zeiv-fun zuqc Saadaan ndoh jienv duqv 18 hnyangx, longc Dingh Go Hnoi jaiv ndutv bungx ninh cuotv maiv horpc fai? Mbuo buatc Ging-Sou mengh nyei oc. Yesu gorngv naaiv yiem Lugaa Sou 13 zaang da'10 yiemc taux 16 yiemc. Mbuo buatc cing buatc mengh nyei Yesu gorngv oc. Ninh gorngv taux gorngv mienv naaic hoic, mienv hoic naaiv dauh sieqv dorn duqv 18 hnyangx. Yesu naaic dongh tengx mbuo wuov dauh. Mbuo buatc oc, Yesu zorc ninh baengc dongh longx oc. Wuov dauh sieqv dorn duqv zorc baengc longx, ninh nyei kuonx naanc, kouv naanc, siouc kouv duqv 18 hnyangx. Yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc kuonx naanc nyei jauv, kouv naanc nyei jauv, siouc kouv nyei jauv, naanc zingh nyei jauv. Deix baav zungv gauh lauh 18 hnyangx. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc maaih deix maaih 30 hnyangx, maaih deix maaih 12 hnyangx. Hnangv maaih dauh sieqv dorn oc, maaih nziaamv cuotv yiem ninh sin 12 hnyangx. Wuov dauh sieqv dorn jaiv hnangv nor jutv mingh duqv 18 hnyangx. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mv gunv gorngv maaih haaix nyungc sic baac, ndongc haaix lauh yaac baac, mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh. Yesu dongh tengx mbuo. Deix baav yiem naaiv baamh gen mbuo mv duqv Tin-Hungh zorc. Deix baav yiem naaiv baamh gen mbuo nyei sin mv duqv Tin-Hungh zorc. Mv baac zuov taux mbuo dangx qiex norm ziangh hoc, mbuo qiex dangx sienx Yesu mienh qiex dangx nyei ziangh hoc naaic, mbuo duqv zorc longx. Naaic benx fuqv bun mbuo nyei maengc oc. Mbuo duqv zorc longx yietc liuz mv zuqc mun. Buangh kuonx naanc fai kouv naanc maiv zeiz nzunc-nzunc weic zuiz. Naaiv mbuo zuqc buatc cing nyei oc. Zeiz deix baav weic zuiz mbuo zuqc buangh, mv baac mv zeiz nzunc-nzunc mbuo zoux zuiz. Maaih deix mienh ninh mbuo buangh naanc zingh, kouv naanc, kuonx naanc, buangh zuqc wuonh baengc, buangh zuqc maaih ziex nyungc baengc yiem ninh mbuo maengc, hieh baengc fai ziex nyungc oc yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo hnamv daaih, daaih yie zoux haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh fai ni? Daaih yie zoux zuiz fai ni? Yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo jiez gorn nyiemc nzengc nyungc-nyungc zuiz ninh mbuo haih jangx duqv nyei. Zeiz nyei, mbuo horpc zuqc nyiemc mbuo zoux nyei zuiz nyei. Mv baac nzunc baav mbuo buangh nyei kuonx naanc fai kouv naanc fai baengc nyei jauv fai naaic, mv zeiz nzunc-nzunc weic zuiz. Maaih ziangh hoc Tin-Hungh longc mbuo buangh nyei kuonx naanc, kouv naanc, baengc nyei jauv, wuonh baengc nyei jauv daaih njaaux taux mbuo, daaih mborqv njaaux mbuo hnangv Hipv^lu Sou 12 zaang da'10 yiemc gorngv, mbuo nyei Die mborqv njaaux mbuo se ziux ninh mbuo buatc horpc njaaux nyei, yaac weic dangh baav hnangv. Mbuo nyei domh mienh aah, mbuo zoux dorngc nor, mborqv njaaux mbuo, mbuo faix ziangh hoc hnangv nor oc. Mv baac Tin-Hungh ninh mborqv njaaux mbuo se weic bun mbuo duqv longx yaac weic bun mbuo hnangv ninh nor cing-nzengc. Weic naaiv ih hnoi hoc-dauh oc, kuonx naanc, kouv naanc, wuonh baengc, baengc nyei jauv, siouc kouv nyei jauv naaic pai guangc hnyouv hanc nyei zienh. Tin-Hungh naaic ninh longc dongh mbuo buangh zuqc mv deix sic naaiv bun mbuo hnangv ninh nor cing-nzengc. Maaih camv nyei oc, mbuo maaih ziex nyungc zienh, maaih camv nyei mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc mv cing-nzengc nyei jauv. Yiem mbuo hnamv nyei, yiem mbuo zoux nyei, yiem mbuo hanc nyei, yiem mbuo oix nyei. Mv baac zuov taux mbuo buangh zuqc maaih kouv naanc nyei sic, kuonx naanc nyei sic, buangh zuqc baengc nyei jauv, buangh zuqc siouc kouv nyei jauv daaih, se daaih haih sinx mbuo nyei sienx fim, se daaih haih pitv guangc, haih pai guangc dongh mbuo hanc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh naaic ninh mv laengz jienv oc. Naaiv mbuo zuqc sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc buatc Ging-Sou naaic mengh nyei. Tin-Hungh naaic ninh mv laengz jienv gorngv sienx liuz Yesu nyei mienh mv buangh kuonx naanc, mv buangh kouv naanc, mv buangh wuonh baengc, mv buangh siouc kouv, mv buangh naanc zingh. Tin-Hungh nyei waac naaic mv laengz jienv hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh nyei waac laengz jienv dorh jienv se gorngv mbuo buangh kuonx naanc, buangh kouv naanc, buangh zuqc wuonh baengc, buangh zuqc baengc, mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei waac laengz jienv gorngv ninh dongh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc naaic, ninh laengz jienv bun mbuo haih hingh qiex. Ninh laengz jienv dorh mbuo yietc liuz. Ninh laengz jienv mv guangc mbuo. Ninh laengz jienv yietc liuz caux mbuo yiem. Naaiv naaic Tin-Hungh nyei laengz naaic hnangv nor. Gengh jienv gorngv bun mbuo, se gorngv mbuo mv maaih naanc zingh, mv maaih kuonx naanc, mv maaih kouv naanc, mv maaih baengc, mv maaih wuonh baengc, mv maaih siouc kouv nor, maaih mienh camv nyei hnamv caux guei yiem naaiv baamh gen. Weic zuqc maaih kuonx naanc, kouv naanc, maaih naanc zingh nyei jauv, maaih youh nzauh nyei jauv, maaih ziex nyungc nyei daaih hoic mbuo yiem naaiv baamh gen, cingx daaih zoux bun mbuo sienx Yesu nyei mienh maaih hnyouv ngorc tin-dorngh, maaih hnyouv ngorc oix mingh caux Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei dorngx, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux orqc, kuonx naanc hnangv haaix nor pai, hnangv haaix nor pitv hnyouv hanc nyei zienh cuotv yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo naaic gaax, Hnangv naaiv naaic yie buangh zuqc kuonx naanc nyei jauv, kouv naanc nyei jauv, buangh zuqc wuon-baengc, buangh zuqc baengc, buangh zuqc siouc kouv nyei, buangh zuqc ging-borqc nyei jauv naaic, hnangv haaix nor Tin-Hungh hnangv nor longc mv deix zungv ziex nyungc daaih pitv fai pai dongh mbuo nyei hnyouv hanc nyei sic, hanc nyei zienh cuotv mbuo nyei hnyouv. Buangh kuonx naanc fai kouv naanc nyei mienh, fai gorngv wuon-baengc nyei mienh naaic, da'yietv nyungc orqc, ninh mbuo mv hanc zuiz. Ninh mbuo mv hanc zuiz mi'aqv. Mbuo buatc orqc, ninh mbuo mv buatc zuiz nzueic. Gengh buangh zuqc kouv naanc nyei mienh naaic, ninh mbuo mv buatc zuiz nzueic. Ninh mbuo mv maaih hnyouv oix hanc taux zuiz aqv. Zien sienx Yesu mienh hnangv Bide ninh gorngv, weic zuqc Giduc nyei sin zuqc siouc kouv. Mbuo nyei Ziouv ganh zungv siouc kouv. Meih mbuo ganh yaac oix zuqc caux ninh dongh nyungc hnamv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnamv gorngv, mbuo sienx Yesu, mbuo zuangv Yesu, mbuo zuotc Yesu, Yesu zuqc siouc kouv, mbuo yaac zuqc siouc kouv fih hnangv nyei. Yiem naaiv mbuo buatc taux, yiem naaiv baamh gen naaiv, se gorngv mbuo mangc longx deix orqc, mbuo mangc muonc deix, mbuo mangc, se gorngv mbuo zingx nyei bun mbuo ganh, kouv naanc, kuonx naanc, buangh zuqc baengc nyei jauv, siouc kouv nyei jauv naaic, dongh norm ziangh hoc, dongh zanc naaic bun mbuo sienx wuonv Tin-Hungh. Dongh zanc naaic bun mbuo buatc Tin-Hungh gauh nqaengc jiex. Dongh zanc naaic bun mbuo mingh nitv fatv jiex Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo buangh zuqc mv deix ziangh hoc naaiv, bun mbuo gauh mingh lorz Tin-Hungh. Weic naaiv ninh gorngv, weic zuqc haaix dauh sin zaangc zuqc siouc kouv, wuov dauh ziouc guangc maiv zoux zuiz aqv. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'yietv yiemc, Bide gorngv orqc, siouc kouv, buangh kouv naanc, buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kuonx naanc nyei jauv, buangh zuqc baengc, buangh zuqc wuon-baengc, mv deix zungv nor, se gorngv zuqc kouv naanc nyei, naaiv bun mbuo guangc zoux zuiz. Mv baac maaih nyungc mienh nor, buangh zuqc kouv naanc ndongc naaiv, mv baac mv guangc mbuo zoux nyei zuiz, corc jaa baamz zuiz, mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh ninh mbuo daaih hnangv nor lorqc. Buangh zuqc kouv naanc, kuonx naanc, buangh zuqc wuon-baengc jauv, ninh mbuo laaic naaiv laaic wuov, guaix naaiv guaix wuov. Maaih deix ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Buangh zuqc kuonx naanc, kouv naanc, horpc zuqc jamv dongh ninh mbuo zoux nyei zuiz. Daaux nzuonx gunv gorngv ninh mbuo buangh nyei kouv naanc kuonx naanc, mv baac ninh mbuo corc mv guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mv nyungc mienh nor, ninh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, dongh ninh mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc mv gaengh zaih bun ninh mbuo. Mv zeiz zuov Tin-Hungh nzuonx daaih orqc, ninh mbuo zuqc kouv zuqc dingc zuiz. Naaiv mbuo jienv nyei orqc, mbuo buangh zuqc kuonx naanc kouv naanc ziangh hoc mbuo zuqc zaah gaax mbuo ganh nyei maengc, mbuo zuqc kauv gaax mbuo nyei hnyouv, mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh nyei fai. Se gorngv mbuo buangh zuqc kuonx naanc nyei ziangh hoc, buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, buangh zuqc wuon-baengc nyei ziangh hoc, buangh zuqc baengc nyei ziangh hoc, buangh zuqc siouc kouv ziangh hoc, mv baac mbuo mv longc ziangh hoc, ih zanc norm qangx norm ziangh hoc naaiv longx gorngv bun mbuo sienx Yesu nyei mienh. Tin-Hungh bun jienv mbuo mouz laanh mienh dingh njiec daaih. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zuqc dingh njiec daaih hiuv duqv ninh se Tin-Hungh. Bun mbuo dingh njiec daaih orqc, jangx taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Bun mbuo gengh zaah taux mbuo nyei maengc, mangc gaax mbuo gengh zien sienx kaux Tin-Hungh nyei fai. Mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor zoux gong, bun Tin-Hungh nor hoc lengc jeiv zorc mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei maengc daaih bun mbuo gauh haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo gauh haih hnamv Tin-Hungh, bun mbuo gauh haih ei Tin-Hungh. Naaiv norm qangx naaiv hnangv nor nyei, mbuo zuqc bun qangx nor, tov Ziouv longc mbuo buangh zuqc nyei pai guangc dongh mbuo nyei hnyouv hanc nyei orqv sic, pai guangc dongh mbuo nyei hnyouv hanc nyei waaic sic, pai guangc dongh zienh yiem mbuo nyei hnyouv. Buangh kuonx naanc fai kouv naanc nyei mienh, bun Ziouv pai cuotv dongh hnamv orqc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo camv nyei mbuo hnamv orqc, daaih mbuo mv daic siepv. Mbuo zuqc pai guangc nyungc zienh orqc, naaic hnangv naaiv benx zien orqc. Maaih deix mbuo laaic duqv gorngv mbuo haih ziangh duqv ndaauv gorngv mbuo mv hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv yietc dangh. Mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc, hnamv taux yiem naaiv baamh gen nyei jauv hnangv, mbuo mv hnamv taux mbuo nyei maengc. Mbuo ziangh naaic caux daic naaic yietc diemv qiex, mbuo mv hnamv taux naaic. Mv baac buangh kuonx naanc, kouv naanc, buatc domh wuon-baengc, buatc mienh camv nzuonx seix, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh longc naaiv wuon-baengc nyei jauv haih pai guangc, pai guangc dongh mbuo hnamv daaih mbuo mv daic siepv nyei hnyouv. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic se hei haic. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic se nangv nyei. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc hnangv mouc nor orqc. Yaagorpc Sou da'4 zaang 14 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Mbuo buatc domh wuon-baengc cuotv daaih orqc, bun baamh mienh zieqv duqv gorngv ninh mbuo nyei maengc gengh mau nyei, hei nyei, piex nyei, bun mbuo jangx taux, bun yie jangx taux Singx Nzung Sou 135 yiemc taux 16 ninh gorngv, Baamh mienh aeqv, ninh mbuo hnoi-nyieqc se hnangv miev nor. Ninh hnangv lomc huaang nyei miev biangh, zuqc nziaaux buonc, ziang naaic maiv maaih mi'aqv. Ninh nyei loz-dorngx yaac maiv maaih yiem nyei mi'aqv. Yiem Ging-Sou nor, maiv daan zuqc nziaaux buonc daic hnangv orqc. Ih jaax hnoi orqc, mbuo nyei maengc naaiv, ninh gorngv eix leiz hnangv nziaaux jiex buonc miev daic mingh nor orqc. Mbuo nyei maengc naaiv nduqc dangv hnangv jiex mi'aqv. Ih jaax hnoi mbuo buatc orqc, mv daan gorngv zuqc nziaaux buonc daic, zuqc wuon-baengc hoic hnangv zuqc zungv zuqc daic mi'aqv. Weic naaiv mbuo maiv dungx la'kuqv orqc, mbuo nyei maengc nyei jaax-zinh, maaih maengc nyei ziangh hoc, maaih zengc njiec nyei ziangh hoc, mbuo zuqc hnangv Singx Nzung Sou 90 zaang 12 yiemc gorngv, Tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Yie gorngv mbuox mbuo nyei orqc, kuonx naanc kouv naanc haih pitv haih pai guangc mbuo nyei hnyouv hanc nyei. Hnyouv hanc haaix nyungc orqc? Mbuo nyei zienh naaic laaic duqv gorngv mbuo haih ziangh duqv ndaauv nyei. Yie mv zuqc nzuonx mingh lorz Tin-Hungh lorqc. Yie mv gaengh lorqc, zuov taux yie gox deix sai mingh lorz Tin-Hungh. Yie mv gaengh sienx Tin-Hungh lorqc, zuov taux dieh hnoi lauh deix sai sienx. Meih mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Mbuo weic domh baengc, mbuo buatc taux mbuo weic domh baengc, zuiz nyei baengc, bun mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Hnangv nor naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix hnoi meih daic, haaix hnoi se benx meih nqa'haav laai nyei hnoi. Weic naaiv orqc, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh pitv guangc dongh mbuo buangh nyei sic nor, weic naaiv deix kuonx naanc kouv naanc ziouc bun pitv guangc dongh mbuo hnyouv hanc, hnyouv hnamv gorngv mbuo haih ziangh duqv lauh nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic, mbuo zuqc longc cong-mengh hnangv nor ziangh yietc hnoi yietc hnoi nyei weic Tin-Hungh. Buangh kuonx naanc fai kouv naanc haih pai guangc, haih pitv guangc mangc piex, mangc piex mangc mv jiex, mangc maiv faaux mueic mienh nyei hnyouv. Naaiv yaac benx zienh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux orqc, yiem Tin-Hungh nyei m'zing naaic, ninh zeix mouz laanh mienh daaih maaih ninh fangx zeiv. Tin Deic Douh 1 zaang 17 yiemc. Lungh ndiev mienh benx Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Mbuo buatc taux orqc, maiv maaih, mbuo buatc maiv maaih domh wuon-baengc nyei ziangh hoc. Mv gaengh maaih domh wuon-baengc gormx lungh ndiev ziangh hoc, yietc fingx mienh mangc mv jiex wuov fingx mienh, yietc norm deic-bung mangc mv jiex ganh norm deic-bung, yietc norm dorh yietc norm deic-bung caux yietc norm deic-bung mv horpc. Mv baac mbuo buatc orqc, domh wuon-baengc ninh mbuo mv simv orqc. Mv gunv meih haaix nyungc mienh baac, wuon-baengc mv simv haaix nyungc mienh, haaix fingx mienh, haaix norm deic-bung. Buangh domh kuonx naanc, buangh domh kouv naanc, bun Ziouv haih pai guangc ganh hnamv ganh duqv longx nyei hnyouv. Zinh ndaangc naaic yietc fingx hnamv daaih ninh mbuo oix duqv longx ninh mbuo yietc fingx, yietc norm deic-bung ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh duqv longx. Buangh zuqc mv deix liuz, mv gunv ninh mbuo nyei ndopv hnangv haaix nor, mv gunv ninh mbuo yiem haaix norm deic-bung, mv gunv ninh mbuo fingx hnangv haaix nor orqc, baengc naaic ninh mbuo mv mangc ninh mbuo, baengc mv simv ninh mbuo, bun mbuo buatc orqc mienh daic camv gorx liuz, bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix fingx mienh haih daic nyei, haaix norm deic-bung mienh haih daic nyei, haaix nyungc mienh haih daic nyei. Buangh zuqc nyei mienh kouv fih hnangv nyei, buangh zuqc nyei mienh nzauh fih hnangv nyei, buangh zuqc nyei mienh mun fih hnangv nyei, bun mbuo buatc kuonx naanc kouv naanc domh wuon-baengc siouc kouv nyei jauv naaic haih pitv guangc dongh mbuo mangc piex mienh, mangc piex ganh norm deic-bung, mangc piex mienh dongh mv hnangv mbuo nyei mienh. Liuz buatc gorngv haaix nyungc mienh yaac haih buatc baengc fih hnangv nyei. Buangh kuonx naanc fai kouv naanc orqc, haih pai guangc hnyouv hanc nyei zienh, bun mbuo gauh haih zuangv Yesu Giduc diev kouv. Zinh ndaangc naaic orqc, mbuo buatc taux mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, Ging-Sou ninh gorngv jauv, mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, yaac maaih buonc caux Tin-Hungh siouc kouv. Maaih camv mienh ninh mbuo gorngv laaic sienx Tin-Hungh liuz duqv njien-youh, zeiz nyei. Sienx Tin-Hungh mienh duqv njien-youh yiem tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen nor, mouz laanh mienh zuqc kouv nyei. Mbuo buatc taux weic naaiv orqc, mbuo buatc taux oix zuqc pitv guangc norm hnyouv, dongh mbuo hanc gorngv, O, yie sienx liuz Tin-Hungh, yie hnamv duqv njien-youh aqv. Zeiz nyei orqc, zinh ndaangc mbuo yiem zuiz nyei nouh, yiem mienv nyei nouh, ih zanc mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo mv zuqc mienv hoic, gengh njien-youh nyei. Mv baac yiem naaiv baamh gen nor, kuonx naanc nyei jauv, kouv naanc nyei jauv, siouc kouv nyei jauv, baengc nyei jauv, wuon-baengc nyei jauv, naanc zingh nyei jauv, mbuo corc duqv buangh, mbuo corc zuqc buangh. Weic naaiv domh wuon-baengc haih seix mbuo nyei sienx fim. Orqc, zorqv mv maaih deix sic nor, mv maaih deix sic sinx mbuo nyei sienx fim nor, hnangv haaix nor? Mv deix sic naaiv yietc nyungc mbuo buatc orqc, kuonx naanc nyei jauv, kouv naanc nyei jauv, wuon-baengc nyei jauv, baengc nyei jauv, siouc kouv jauv naaic sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo duqv buatc duqv cing orqc, za'gengh sienx fai mv sienx nyei mienh, mbuo mangc duqv hiuv aqv. Yiem naaiv wuon-baengc nyei ziangh hoc naaic, Mbuo mangc duqv nqaengc, mangc duqv nyei, mbuo buatc ninh mbuo hnangv nor dau dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Ninh mbuo hnangv nor mangc dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx fai mv sienx. Ninh mbuo Tin-Hungh, hlo haic nyei Tin-Hungh, buatc ninh mbuo sic faix nyei. Mv baac ninh mbuo dongh sienx Tin-Hungh faix haic nyei Tin-Hungh naaic, buatc ninh mbuo sic hlo gormx fungc aqv. Mbuo mangc diuv oc, seix ninh mbuo sienx fim, sinx ninh mbuo sienx fim, mv deix jauv naaic hnangv nor. Kuonx naanc aqv, mv daan gorngv sinx mbuo nyei sienx fim oc, buangh kuonx naanc bun qangx mbuo, bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc oc, bun Tin-Hungh mbuo haih duqv njang-laangc. Bun qangx mienh haih buatc Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv, bun qangx mienh haih buatc Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong tong taux mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei laangz zong oc, maaih camv nyei mv sienx Ziouv nyei mienh. Ninh mbuo mangc taux mbuo nyei maengc, bun qangx mbuo zoux nzauv haih laapc orqv nyei, bun qangx mbuo zoux dang njang ziux hmuangx nyei dorngx. Ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh, mv maaih Tin-Hungh nyei lungh ndiev nor, ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx. Mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih lamh kaux dorngx. Hnangv nor norm qangx nor, kuonx naanc nyei jauv, kouv naanc nyei jauv, naanc zingh nyei jauv, siouc kouv nyei jauv naaic, bun qangx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, bun qangx mienh haih buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong, zoux nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaic gengh longx nyei pai mv deix jauv oc. Naaiv nzunc lungh ndiev oc, mienh buangh nyei wuon-baengc, bun mbuo zieqv duqv gorngv yiem loz-ngaengc waac gomh huv baengc. Maaih mienh doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo hiuv duqv yaac yiem loz-ngaengc waac gomh huv nyei baengc. Hnangv nor oc, mbuo zieqv mv duqv naaic. Mbuo doqc mv baac mbuo mv bieqc hnyouv naaic oc. Yie doqc Lewi Sou 13 zaang 45 taux 46 ninh gorngv, mienh butv gomh huv baengc oix zuqc betv huv nyei lui-houx, bungx mba'biei forqv, buang jienv gu'nguaaic wuov maengx nzuih meix, yaac heuc jienv gorngv, Maaih uix, maaih uix. Da'faanh butv jienv wuov nyungc baengc, ninh maaih uix aqv. Ninh oix zuqc mingh yiem ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv, yaac oix zuqc nduqc dauh ganh yiem hnangv. Mv maaih norm domh wuon-baengc, mv maaih naaiv corona norm domh wuon-baengc nor, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zungv mv bieqc hnyouv taux zuiz nyei fangx. Mbuo mv haih bieqc hnyouv taux dongh wuov gomh huv nyei fangx yiem loz-ngaengc waac. Yiem Lewi Sou naaiv ninh gorngv butv gomh huv baengc nyei mienh naaic, oix zuqc betv nqoi ninh lui-houx huv mingh. Mv daan hnangv, oix zuqc ninh nyei mba'biei zoux forqv-forqv nyei, buang jienv ninh gu'nguaaic oc, buang jienv ninh nzuih meix. Hnangv ih zanc nor maaih camv mienh buang jienv nzuih wuov nyungc nor. Liuz mingh taux ndaauv baac ninh zuqc gorngv mbuox mienh gorngv ninh maaih uix, ninh maaih uix. Ninh mv haih caux mienh yiem, ninh ganh zuqc ninh ganh yiem weic zuqc ninh maaih uix nyei. Ninh zuqc mingh ga'nyiec ndopv ciangv yiem, mv haih caux mienh yiem, ninh mingh lengc mingh, mingh lengc mingh. Weic mienh gamh nziex dorh wuon-baengc, juangc laangz mienh zungv gamh nziex doic nzengc. Naaiv hnangv nor njaaux taux mbuo oc, bun mbuo maaih taux njaaux taux mbuo nyei sienx Yesu mienh oc, bun mbuo bieqc hnyouv taux dorh mienh buangh zuqc nyei sic, bun mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh. Weic zuqc mbuo gamh nziex taux wuon-baengc daaih, juangc laangz mienh mbuo zungv maiv doic jiu tong. Juangc jiu-baang mienh zungv gamh nziex doic. Meih laaic yie laaic meih, meih gamh nziex yie gamh nziex meih. Maaih baengc nyei mienh zuqc mienh simv jienv hnangv benx gomh huv baengc nor, maiv mienh mingh nitv dorh mingh go mingh. Muoz-doic simv jienv nzauh heix haih jiex doic. Mbuo buatc yiem mbuo nyei deic-bung oc, daic mingh nyei mienh zungv maiv haaix dauh mingh haih mingh biopv, maaih doic mingh fatv. Meih simv yie, yie simv meih, jiu-baang simv yie, simv meih. Wuon-baengc oc, mbuo buatc taux hoic maengc zungv ndongc mienh gamh nziex gorngv hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Ih zanc butv naaiv nyungc wuon-baengc oc nyei mienh oc, zuqc yiem lengc nyei, hnangv yie zinh ndaangc yiem gomh huv baengc nor. Hnangv zinh ndaangc butv gomh huv baengc oix zuqc yiem lengc, mv baac ih zanc naaiv butv nyungc baengc naaiv oc, butv wuon-baengc yiem mbuo deic-bung naaic hungh jaa corc bingx jienv nyei, haaix dauh butv ninh mbuo zungv mv hiuv duqv. Mv baac yiem wuov gitv lungh ndiev nor zuqc gorngv jienv ninh mbuo maaih uix, maaih uix. Meih hnamv gaax maah oc, yiem naaiv siang-ngaengc waac mbuo buatc naaiv saah? Siang-ngaengc waac maaih gomh huv baengc nyei mienh tov Yesu zorc ninh nyei baengc. Yesu mingh maan jienv ninh. Meih hnamv gaax, yietc seix mienh maaih gomh huv baengc, yietc seix mienh, mienh simv meih, yietc seix mienh, mienh nzorng meih, yietc seix mienh, mienh gamh nziex meih, yietc seix mienh, mienh mangc piex meih, yietc seix mienh, mienh simv jienv nzauh jienv meih nyei baengc haih jiex mienh. Haaix zanc meih mingh taux ndau, zuqc mingh gorngv meih maaih uix, maaih uix nyei mienh. Mienh zungv mv mangc mienh, mv baac Yesu maan jienv ninh zorc ninh baengc. Mbuo hnamv gaax maah oc, Tin-Hungh nyei qaqv, ninh zoux nyei gong mbuoqc horngh nyei. Gomh huv nyei baengc mienh mbuo buatc oc, Tin-Hungh zorc longx. Mbuo nyei domh baengc, Yesu nyei nziaamv haih zorc longx. Wuon-baengc ih zanc mv gaengh maaih ndie zorc. Mv baac naaiv wuon-baengc oc cuotv daaih njaaux taux mbuo pitv yietc nyungc guangc, Pitv yietc nyungc guangc oc. Mv deix kuonx naanc, mv deix kouv naanc, mv deix siouc kouv nyei jauv, mv deix wuon-baengc, pitv yietc nyungc oc. Pitv haaix nyungc? Pitv dongh mbuo mv maaih hnyouv korv-lienh nyei jauv. Bun mbuo oc, mbuo hiuv duqv taux hnangv mbuo buatc Ging-Sou nyei waac gauh nqaengc jiex, gauh mengh jiex. Yiem loz-ngaengc waac bun mbuo buatc taux gomh huv baengc naaic benx fangx gorngv taux zuiz. Mbuo nyei zuiz naaic hnangv nor. Yesu ndongc naaiv korv-lienh mbuo, mienh ndongc naaiv sipv mbuo. Mbuo hnamv gaax maah oc, gengh hnamv zaaic. Mv nzunc lungh ndiev mienh buangh nyei wuon-baengc benx qangx bun sienx Yesu nyei mienh, dongh mbuo mv daux gaux mienh gauh haih daux gaux. Yie sienx gorngv maaih ziex nyungc Tin-Hungh jiez gorn pitv guangc mv norm kuonx naanc, kouv naanc, wuon-baengc, siouc kouv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh pitv ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv. Maaih camv gorn maaih deix mienh mbuo kungx nyanc hnaangx nyei ziangh hoc daux gaux. Naaic longx nyei lorqc. Maaih deix kungx bueix njormh daux gaux hnangv. Mv baac Ging-Sou gorngv heuc mbuo maiv dungx liouh nyei daux gaux. Mv zeiz gorngv maaih eix leiz gorngv mingh taux ndaauh mbuo njiemc njiemc nyei gorngv jienv waac, mv zeiz lorqc. Mv baac maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc maaih juoqc setv, zuqc maaih fiem-fingx, zanc-zanc caux Ziouv jiu tong. Daux gaux naaic mbuo caux Ziouv gorngv waac, Ziouv caux mbuo gorngv waac tong taux ninh Ging-Sou. Maaih eix leiz gorngv mbuo zanc-zanc oix zuqc doqc taux Tin-Hungh waac, mbuo yaac zanc-zanc zuqc caux Ziouv gorngv waac. Mv nzunc nyei sic oc, bun mbuo gauh jouh Tin-Hungh, gauh daux gaux. Mbuo hiuv duqv kungx Tin-Hungh haih tengx mbuo hnangv. Hungh jaa jien fouv ninh mbuo maaih hnyouv nyei, mv baac ninh mbuo mv maaih za'eix tengx mbuo. Mbuo gengh oix zuqc daux gaux weic hungh jaa jien fouv. Maaih deix waaic nyei hungh jaa jien fouv longc naaiv baengc aengx hoic baeqc fingx. Mv baac mbuo zuqc daux gaux weic dongh maaih hnyouv oix gengh oix goux baeqc fingx wuov deix jien fouv. Oix zuqc daux gaux weic zoux ndie-sai nyei mienh, ninh mbuo zoux gong caux baengc mienh maaih baengc camv. Daux gaux bun Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo. Mv daan gorngv ninh mbuo oix tengx mienh zorc baengc, bun baengc mv duqv jiex ninh mbuo, weic zuqc maaih camv gorx jiex baengc nyei mienh jiex zoux ndie-sai nyei mienh. Mbuo zuqc daux gaux weic butv baengc nyei mienh. Hnangv yie gorngv nor, mv nyungc baengc naaiv ninh mbuo zoux gau hnangv gomh huv baengc nor. Haaix dauh maaih baengc oix zuqc mingh lengh nyei, ninh mbuo hmuangv doic zuqc lengh nyei, mienh aah simv jienv ninh mbuo. Zeiz lorqc, weic zuqc baengc haih jiex mienh daaih zuqc simv nyei, mv baac zoux gau gauh hnangv gomh huv baengc nor mi'aqv. Mbuo zuqc daux gaux weic butv baengc nyei mienh. Daux gaux weic dongh ninh mbuo nzuonx seix nyei hmuangv doic, ninh mbuo maaih nzuonx seix nyei mienh. Mbuo zuqc jangx jienv lorqc, ih zanc maaih kuonx naanc, kouv naanc, wuon-baengc yiem naaiv baamh gen naaic. Yiem naaiv baamh gen nor, mbuo ndongc haaix maaih kuonx naanc, kouv naanc, wuon-baengc, baengc, siouc kouv nyei jauv. Maaih ziex dauh buangh ziex nyungc naanc zingh nyei jauv. Mv baac Yesu ninh laengz jienv sienx Yesu nyei mienh, ninh laengz jienv ninh hnangv nor gorngv, Yesu ninh gorngv, yiem ninh zeix siang-lungh siang-ndau yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'4 yiemc gorngv, ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing diemv-diemv nyei wuom-mueic. Ninh gorngv, yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'4 yiemc. Dongh Yesu zeix siang-lungh siang-ndau ziangh hoc, mbuo buatc taux, mbuo mv zuqc nyiemv, maaih leiz gorngv mv maaih nzauh nyei jauv. Mbuo buatc taux, mbuo mv maaih daic nyei jauv. Mbuo buatc taux weic zuqc mbuo duqv siang-sin mi'aqv. Ninh mv daan hnangv, mbuo mv maaih nzauh jauv, mbuo naaiv mbuo buatc taux gengh hnamv zaaic mv maaih mun nyei jauv naaic, yiem naaiv baamh gen ih zanc mbuo maaih nyei lorqc. Mv baac mbuo haih diev jienv, maaih deix mienh mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo sienx jiex daaih norm buoqc zaangc yie gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex daic. Camv nyei ninh mbuo gamh nziex taux hnangv haaix nor daic nyei lorqc. Mv baac mbuo mv horpc zuqc gamh nziex daic. Maaih mienh ninh mbuo oix mingh tin-dorngh nor, mv baac ninh mbuo mv oix daic. Naaiv ganh nyungc gorngv Yesu gorngv zorqv meih mv daic naaic, meih haih duqv mingh tin-dorngh. Cuotv liuz Yesu daaih da'nyeic nyei nzunc dongh ziangh jienv mienh duqv goiv yienc oc. Mv baac ndaangc Yesu daaih zorqv meih oix mingh ndaangc oc, meih daaih zuqc daic. Meih daic liuz oc, meih nyei sin zuqc biopv njiec mingh hnangv nyim zuangx njiec ndau nor, meih nyei lingh wuonh se haih duqv mingh taux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh daaih da'nyeic nyei nzunc oc, meih nyei sin aengx nangh daaih gapv meih lingh wuonh duqv siang-sin. Maaih camv nyei ninh mbuo sienx Yesu mienh, ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo oix mingh tin-dorngh. Maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo mv oix mingh tin-dorngh? Mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo mv oix mingh tin-dorngh. Haaix dauh oix mingh tin-dorngh mv baac ninh gorngv ninh mbuo mv oix daic. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc maaih camv nyei yiem ninh mbuo hnyouv maaih ziex nyungc guaax jienv ninh mbuo hnyouv, maaih ziex nyungc baeng jienv ninh mbuo hnyouv, maaih ziex nyungc dangv jienv ninh mbuo hnyouv. Ninh mbuo qiemx zuqc pitv guangc wuov deix, bun ninh mbuo haih hnyouv sung, bun mv maaih haaix nyungc daaih baeng jienv ninh mbuo hnyouv yiem naaiv baamh gen dongh oix yiem nyei. Naaiv se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, horpc zuqc maaih zoqc jienv njiec yiem naaiv baamh gen dongh oix mbuo maaih weic mbuo nyei hnyouv oix yiem naaiv. Mbuo nyei hnyouv horpc zuqc camv jienv mingh, camv jienv mingh oix yiem wuov tin-dorngh. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux buangh kuonx naanc fai kouv naanc haih pai guangc hnyouv hanc nyei zienh. Haaix nyungc zienh oc? Weic mbuo zieqv duqv nyungc-nyungc naaic kungx-morngh. Buangh kuonx naanc kouv naanc naaic pai guangc bun mbuo haih zieqv duqv oc, kungx-morngh nyungc-nyungc. Gorngv Seix Zaangc Sou da'1 zaang da'2 yiemc gorngv kungx-morngh za'gengh kungx-morngh, nyungc-nyungc se kungx-morngh. Ging-Sou gorngv gaux kungx-morngh oc, mbuo mangc taux weic mbuo maaih ziex nyungc mbuo zuqc zoux, maaih ziex nyungc mbuo hnamv taux, ziex nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, ziex nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei zingh nyauv jienv mbuo, zorv jienv mbuo, baeng jienv mbuo nyei ziangh hoc, zorqv jienv mbuo nyei ziangh hoc, bun mbuo la'kuqv haaix nyungc za'gengh jienv, haaix nyungc za'gengh jaaix yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc maaih domh wuon-baengc taux mbuo nyei deic-bung daaih, domh wuon-baengc taux lungh ndiev daaih, bun mbuo haih zieqv duqv haaix nyungc za'gengh jienv, haaix nyungc za'gengh jaaix yiem mbuo nyei maengc, haaix nyungc gengh benx jienv, haaix nyungc benx kungx-morngh yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv caamx oc, mbuo duqv hitv jienv dingh jienv mangc taux lungh ndiev naaiv oc, mbuo mv zaah taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo mv zaah mangc gaax haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc, haaix nyungc benx kungx-morngh yiem mbuo nyei maengc, mbuo gengh piatv camv gorx. Ndaangc wuon-baengc taux mbuo nyei lungh ndiev, mienh funx oc, maaih ziex nyungc, ninh mbuo funx benx jaaix, funx benx jienv nyei. Mv baac wuon-baengc taux daaih maaih ziex dauh mienh ninh mbuo zieqv duqv naaic longx haic aqv. Se gorngv mbuo zieqv duqv gorngv oc, naaic mv jienv bun mbuo, naaic mv jaaix, naaic benx kungx-morngh nyei sic. Naaic mv maaih jaax-zinh, maiv maaih eix leiz, maiv maaih hoz nqaang nyei jaax-zinh nyei eix leiz, kungx-morngh hnangv. Mbuo zieqv duqv nyungc hnangv nor, wuon-baengc se daaih tengx mbuo naanc zingh kuonx naanc kouv naanc nyei tengx pitv deix dongh mbuo hanc nyei zienh cuotv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh longc, ninh longc diev kouv nyei sic ceix mbuo nyei sienx fim, longc mbuo buangh nyei siouc kouv nyei jauv sinx mbuo nyei sienx fim, longc mbuo kuonx naanc nyei jauv, kouv naanc nyei jauv, baengc nyei jauv, wuon-baengc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gauh haih maaih buonc caux Tin-Hungh diev kouv, yaac bun mbuo gauh haih zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaiv gengh hei gengh nangv nyei. Sienx Yesu mienh oc, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv maaih lamh kaux. Se gorngv mbuo mv gorngv maaih domh wuon-baengc taux daaih mbuo deic-bung, se gorngv mbuo daic mbuo duqv caux Ziouv yiem. Se gorngv mbuo mv daic mbuo yaac ziangh weic Ziouv. Naaiv, hnangv yie gorngv nor, mv gunv hnangv nor baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo gengh maaih lamh hnamv maaih lamh kaux. Mbuo mv daic nor, daaih mv haih duqv mingh tin-dorngh oc. Hnangv zaih dangh nziouv zanc mbuo daaih zuqc daic nyei. Hnangv nor wuon-baengc mbuo zuqc gamh nziex. Zeiz nyei, mbuo zuqc simv nyei, yaac zuqc faix fim nyei. Se gorngv hnangv Ging-Sou gorngv maaih deix mienh, Ging-Sou gorngv hnangv hngongx nyei mienh buatc maaih sic taux, hungx jienv mingh zuqc daic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc longc Tin-Hungh cong-mengh. Baengc taux mbuo zuqc simv nyei. Mv zeiz hnangv maaih deix mienh gorngv, Yie maaih sienx fim mv gamh nziex. Yiem yie mbuo deic-bung maaih dauh douc doz mienh, jaav douc doz mienh wuov nyungc mienh. Ninh gorngv, Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc gamh nziex. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hingh jiex baengc. Yesu zungv hingh jiex, Yesu hingh jiex mi'aqv, mv gamh nziex baengc. Naaiv baengc taux ninh mv simv oc, zuqc ninh daic mi'aqv, jiex daaih norm buoqc zaangc. Naaiv hngongx nyei sic. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv maaih qaqv tengx ninh oc. Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh simv, ninh mv simv. Mbuo buatc taux Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 11 zaang 26 ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Ninh se dongh bun mienh nangh daaih yaac maaih maengc wuov dauh. Haaix dauh sienx kaux yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx nangh daaih. Haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Naaiv meih sienx nyei fai? Yesu naaic taux Maataa oc, Naaiv meih sienx nyei fai oc? Sienx Yesu mienh kuv fienx hnangv nor, haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu, sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Se gorngv meih mv sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, meih maiv haih duqv njoux, weic zuqc naaic meih mv sienx kuv fienx. Yaac fih hnangv nyei oc, se gorngv meih sienx kuv fienx mienh, Yesu daic liuz, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih oc. Hnangv nor meih yaac zuqc sienx gorngv meih daic liuz Tin-Hungh yaac bun meih nangh daaih. Ging-Sou gorngv jienv weic zuqc Yesu ganh gorngv hnangv nor. Naaiv meih gengh sienx nyei fai oc? Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, Yesu dongh bun mbuo nangh daaih wuov dauh Ziouv. Haaix dauh sienx kaux ninh, mv gunv mbuo daic mingh, mbuo aengx duqv nangh daaih. Haaix dauh ziangh jienv nyei mienh, Yesu daaih da'nyeic nzunc, ninh maiv zuqc daic, aengx duqv goiv yienc daaih. Ninh gorngv naaiv hnangv nor, meih mbuo sienx nyei fai? Meih sienx ei nyei fai? Fai meih gorngv goiv nzamc taux? Maaih deix mienh gorngv, Yie sienx Yesu nyei lorqc. Yie gan jienv mienh dorh yie gorngv deix waac liuz, nzamc liuz deix waac mingh lorqc, yie buov mienv mingh lorqc, naaiv mv zeiz sienx Yesu. Mv zeiz ei Ging-Sou gorngv sienx Yesu wuov dauh. Sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu naaiv ninh gorngv, se gorngv meih sienx Yesu, meih zuqc siev jienv meih ganh maengc, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax hnoi gan jienv mingh. Meih sienx Yesu mienh loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeih daaih. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo buatc taux meih sienx Yesu, meih zuqc hnamv ninh nyei lingc, oix zuqc ei ninh nyei lingc zoux. Naaiv gengh mengh nyei bun mbuo mangc taux. Yiem yie ganh nyei buonv-deic maengc nor, yiem yie ganh buonv-deic maengc, kuonx naanc nyei jauv, kouv naanc nyei jauv, njaaux duqv yie ziex nyungc nyei. Naaiv njaaux taux yie oc, kuonx naanc fai kouv naanc nyei jauv, siouc kouv nyei jauv, njaaux taux yie oc, mv hanc baamh gen. Se gorngv mbuo mv maaih sic, mv maaih kuonx naanc, mv maaih kouv naanc, mv maaih baengc, mv maaih wuonh baengc, mv maaih naanc zingh jauv, mv maaih ging-borqc nyei jauv oc, mbuo nyei hnyouv jiez gorn lauh deix nor, mbuo jiez gorn hanc baamh gen, buatc mienh maaih nyei, buatc mienh oix nyei, buatc baamh gen zoux nyei, yie yaac maaih hnyouv oix zoux deix aqv. Mv baac yietv maaih kuonx naanc nyei jauv, yietv maaih kouv naanc nyei jauv, yietv maaih sic, yietv maaih haaix nyungc dongh ndie-sai yaac mv haih zorc, bun yie aengx jiez gorn mv hanc baamh gen nyei jauv. Njaaux taux yie mv daan gorngv mv duqv hanc baamh gen, njaaux taux yie gorngv oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh, oix zuqc daux gaux, oix zuqc kaux Tin-Hungh, mv zeiz kaux sic. Mv deix kuonx naanc nyei jauv oc, tengx sinx yie nyei sienx fim. Njaaux yie hnangv haaix nor daux gaux oc, njaaux yie hnangv haaix nor mingh lorz Tin-Hungh, njaaux yie hnangv haaix nor simv zoux waaic nyei sic. Njaaux taux dongh haaix nyungc yie zoux waaic fai yie jangx duqv fai, njaaux yie simv deix jauv, njaaux yie nyiemc dongh yie zoux dorngc nyei sic. Njaaux mbuo mangc taux oc, mangc taux mv daan hnangv, mv dungx mangc taux minc zinh nyei. Mv deix sic naaiv horpc zuqc njaaux taux mbuo zuqc mangc taux hoz nqaang nyei jauv, mv dungx mangc taux minc zinh nyei. Maaih camv gorn mienh longc ziangh hoc hnamv taux minc zinh, hnamv taux ih zanc, mv hnamv taux hoz nqaang, mv mbenc ninh mbuo maengc dongh yietc liuz yiem nyei dorngx, kungx mbenc ninh mbuo maengc yiem naaiv minc zinh camv baav nyei baamh gen. Yie sienx gorngv mv deix kuonx naanc, kouv naanc, wuonh baengc jauv yaac njaaux mbuo fih hnangv nyei, weic zuqc ninh njaaux mbuo, mbuo oix zuqc njaaux mienh korv-lienh mienh. Njaaux korv-lienh mienh. Zinh ndaangc yie feix duqv oc, yietc norm buoqc zaangc longc deix ziangh hoc heuc jiu-baang nyei mienh. Liuz maaih ziex nyungc zorv, maaih ziex nyungc baeng, maaih ziex nyungc zoux daaih mv maaih qangx oc. Buoqc zaangc nyei ziangh hoc buatc jiu-baang mienh hnangv, mv buoqc zaangc ziangh hoc mv daaih doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc. Sorng maaih deix nor ninh mbuo se yietc norm buoqc zaangc buatc i nzunc buo nzunc, maaih deix mbuo yiem ndau mbuo buangh zuqc nyei. Mv baac mv longc ziangh hoc daaih caux ninh mbuo jiu tong. Mv deix sic cuotv daaih, kuonx naanc nyei jauv, kouv naanc nyei jauv, wuonh baengc cuotv daaih oc, njaaux taux yie hnangv haaix nor korv-lienh mienh. Njaaux mbuo hnangv haaix nor haih orn mienh nyei hnyouv. Weic zuqc mienh buangh zuqc kouv naanc. Naaiv da'nyeic Ko^lin^to Sou da'1 zaang da'3 mingh taux 14 yiemc ninh gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh, dongh korv-lienh mbuo wuov dauh Zaangc Diex. Tin-Hungh korv-lienh mbuo hnangv haaix nor korv-lienh oc? Mbuo doqc Lomaa Sou da'1 zaang mingh taux 12 zaang mbuo hiuv duqv oc. Mbuo zuiz-mienh, Yesu daaih daic weic mbuo. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu, mbuo mv zuqc mietc. Tin-Hungh korv-lienh gorngv mbuo, bun mbuo haih caux ninh duqv juangc maengc ziangh. Ninh ndongc naaiv korv-lienh mbuo, ninh korv-lienh mbuo yaac zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv. Ninh hnangv nor orn, longc Singx Lingh, Singx Lingh longc Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo maaih nyungc-nyungc kuonx naanc, ninh orn mbuo nyei hnyouv, weic bun mbuo aengx haih orn buangh zuqc haaix nyungc kuonx naanc nyei mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh hnangv naaiv nor orn mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor orn mienh nyei hnyouv. Meih buangh kuonx naanc, buangh kouv naanc, buangh naanc zingh, meih buangh youh nzauh, meih buangh zuqc haaix nyungc ging-borqc jauv, meih buangh zuqc baengc, meih buangh zuqc wuonh baengc, meih buangh jiex nyei oc. Meih maaih mienh nzuonx seix yiem meih hmuangv doic. Meih zuqc ndortv gong. Meih dangx douh dangx donx nyei mienh. Meih buangh jiex nyei, ih zanc Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Meih oix zuqc mbuox mienh, oix zuqc orn mienh nyei hnyouv, dongh mienh buangh zuqc nyei sic nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo mv haih mangc mv tong, bun Tin-Hungh longc meih nzuih gorngv Tin-Hungh nyei waac orn ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor, njaaux taux mbuo gorngv mv ceng-hlo nyei jauv. Naaiv mbuo buatc taux kuonx naanc, kouv naanc, naanc zingh, maaih siouc kouv jauv naaic njaaux taux mbuo mv ceng-hlo. Baulo ninh buatc da'faam wuov nzangc tin-dorngh, dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Liuz ninh haih ceng-hlo, Tin-Hungh bun ninh maaih ceix baqv jienv ninh. Ninh daux gaux buo nzunc Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Yie nyei en gaux bun meih. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac Tin-Hungh nyei en gaux bun mbuo nyei. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc, Meih buangh nyei haaix nyungc kouv naanc, kuonx naanc, meih yiem nyei haaix norm deic-bung, meih yiem haaix norm laangz, meih buangh nyei haaix nyungc sic, mbuo buangh maiv fih hnangv, mv baac Tin-Hungh nyei en gaux fih hnangv bun mbuo. Njaaux mbuo, yie naaiv ziex nyungc naaiv njaaux taux yie nzunc nzunc dongh yie hoqc duqv jiex nyei ziangh hoc yiem nyei maengc naaic, bun yie buatc duqv mengh, buatc duqv cing Tin-Hungh nyei buoz zoux gong, buatc Tin-Hungh nyei qaqv naaic, dongh yie buangh zuqc nyei sic, dongh buangh kouv naanc, kuonx naanc, buangh zuqc siouc kouv nyei jauv, buangh zuqc ging-borqc nyei jauv. Yiem naaic norm ziangh hoc naaic, Tin-Hungh njaaux yie gauh mengh jiex taux ninh. Dongh norm ziangh hoc naaic mbuo buatc Tin-Hungh bouh jienv mbuo, beu jienv mbuo, goux jienv mbuo naaic, mbuo buatc taux ninh nyei qaqv. Zeiz lorqc, Tin-Hungh nyei qaqv haih dangv jienv mbuo, mbuo mv zuqc buangh zuqc nyei. Mv baac dangv jienv bun mbuo mv buangh zuqc naaic, mbuo mv buatc ninh qaqv maqc, muonc, mengh, cing taux ndongc duqv Tin-Hungh bun mbuo buangh yiem sic mbu'ndongx. Njaaux mbuo gorngv oc, mbuo buangh zuqc kuonx naanc, njaaux mbuo gorngv oc, mbuo maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex. Mbuo nyei maengc gengh nangv gorx oc. Yie hnamv taux yie ganh nyei maengc, ziangh caux daic yietc diemv qiex hnangv. Maaih deix oc, mbuo hnamv jienv gorngv Tin-Hungh bun mbuo ziangh ndaauv deix, mv baac mbuo mv maaih daaih hiuv duqv njang hnoi nyei. Mbuo nyei maengc hnangv mouc nor, mbuo nyei maengc hnangv miev nor, nduqc dangv hnangv jiex mi'aqv. Hnangv Bide Sou da'feix zaang da'nyeic nor gorngv hnangv naaic, mbuo yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux, maiv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo nyei hoz-dauh naaic hnangv nor oc. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc naaic hnangv nor. Kuonx naanc, kouv naanc, buangh zuqc nyei wuon-baengc, buangh zuqc nyei baengc, mienh ging-borqc nyei jauv, hoic nyei jauv. Mv gunv meih mbuo buangh zuqc haaix nyungc nyei baac, bun deix sic pai guangc hnyouv hanc baamh gen nyei zienh. Hnangv da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc gorngv nor, hnangv naaic meih mbuo yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux, maiv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh jienv mingh, mv zeiz tuix bouc jienv mingh, mv zeiz namx hnyouv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mv zeiz aengx mingh guei baamh gen, mv zeiz gorngv hnamv baamh gen nyei jauv, hnamv baamh gen nyei ga'naaiv, hnamv zinh nyaanh nyei ga'jauv. Mbuo horpc zuqc jaa nitv fatv Tin-Hungh, jaa oix maaih hnyouv dongh mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc, zengc njiec 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, 40 hnyangx. Mv gunv mbuo zengc njiec mbu'ziex ziangh hoc, mbuo zuqc longc norm ziangh hoc daaih ei jienv Ziouv zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih nyungc hnyouv hnamv fai oc, Tin-Hungh oc, mbuo buatc maaih wuon-baengc cuotv daaih, haih longc deix wuon-baengc bun mbuo dingh njiec daaih hnamv taux gorngv, yie zuqc longc nyei ziangh hoc zoux haaix nyungc dongh yie zengc njiec nyei, deix baav njang hnoi yie haih daic nyei. Mv dungx ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Fai gorngv, yie hnamv jienv gorngv nyei daux gaux se oc bun mbuo jiu-baang mienh, mv norm domh wuon-baengc jiex liuz, daaih maaih dieh nyungc wuon-baengc taux nyei. Mv baac njaaux taux mbuo gorngv oc, heuc mbuo zuqc zoux ei Tin-Hungh, mv dungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei. Mv zeiz gorngv baengc jiex liuz, wuon-baengc jiex liuz, naanc zingh jiex liuz, kuonx naanc jiex liuz, kouv naanc jiex liuz, siouc kouv jiex liuz hnangv, zaqc mv jamv fingx, zaqc aengx nzuonx mingh aengx baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, aengx hanc baamh gen nyei jauv. Maaih kouv naanc, kuonx naanc caux wuon-baengc nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc faix fim nyei zunh jaav leiz nyei mienh. Naaiv yietc nyungc jienv gorx, yie oix longc lengc jeiv ziangh hoc gorngv taux naaiv. Maaih kuonx naanc, maaih kouv naanc, maaih wuon-baengc nyei ziangh hoc naaic, zuqc faix fim zunh jaav leiz nyei mienh. Maaih jaav leiz mienh oc, ninh mbuo zorc baengc nyei mienh, ninh mbuo nduov oc, ninh gorngv mv nyungc haih zorc, ninh mbuo haih zorc baengc fai oc, maaih ziex nyungc jaav nyei mienh. Fai gorngv mv nyungc haih zorc, mv nyungc haih zorc, mv nyungc haih tengx, mv nyungc haih tengx. Nduov jiu-baang mienh, weic zuqc mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, mbuo gamh nziex ziangh hoc naaic, haaix nyungc laaic duqv haih tengx nyei, haaix nyungc mbuo oix seix dangh. Maaih jaav laengz nyei waac taux baengc nyei jauv. Mbuo buatc taux oc, maaih mienh dorh jaav nyei za'eix, jaav nyei ndie daaih nduov mienh. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo gengh zuqc longc Tin-Hungh nyei cong-mengh samx, ei jienv Ging-Sou samx. Ei cong-mengh samx naaic mv zeiz gorngv samx zuqc fai dorngc. Zuqc dorngc naaic hungh hec gorngv samx bun mbuo. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo samx nyungc naaiv oc, oix zuqc samx dongh haaix nyungc zuqc nyei caux aav lamh zuqc nyei. Dorngc nyei mienh, jaav nyei mienh naaic mv gorngv nzengc zungv jaav nyei dorngc nyei jauv. Hnangv Ging-Sou gorngv oix zuqc faix fim zunh jaav leiz mienh. Hnangv hieh juv mv baac yiem ba'gi yungh nyei ndopv. Corc hieh juv daaih ba'gi yungh tiux biaux mi'aqv, mv baac maaih jienv ba'gi yungh ndopv nor, hieh juv zuqv jienv naaic nor, ninh mv gamh nziex. Maaih zunh jaav nyei mienh taux daaih gorngv deix zien nyei oc, dorh jaav nyei daaih doqc, daaih jaav nyei haeqv, jaav nyei daaih nduov mienh sienx. Mbuo mangc taux gengh zuqc faix fim nyei. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, hnamv taux hnangv yie gorngv nor, yie jienv nyei, mbuo zuqc faix fim nyei hieh juv yiem ba'gi yungh ndopv. Weic zuqc camv nyei oc, sienx Tin-Hungh mienh, dongh norm ziouc naaiv mbuo haiz taux maaih deix gengh maaih hnyouv nyei, mv baac fungx ziex nyungc jaav nyei mingh mingh daaih daaih, gorngv nyungc zorc baengc, nyungc haih zorc duqv baengc, nyungc haih dangv baengc, nyungc haih tengx baengc, gorngv nduov sienx Tin-Hungh mienh. Mv baac jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc faix fim nyei mbuo zoux. Setv mueiz waac Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo, naaiv naaic mbuo buatc duqv cing nyei Yesu gorngv oc, yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Yiem Ging-Sou naaiv, Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc, horpc zuqc naaiv norm ziangh hoc benx yietc yiemc Ging-Sou mouz laanh sienx Yesu mienh, mouz laanh sienx Yesu mienh horpc zuqc dorh daaih jangx jienv, dorh daaih nzamc, dorh daaih buih. Yo^han Sou 16 zaang naaiv oc, Yo^han Sou 16 zaang 30 gorngv, yiem naaiv baamh gen mbuo maaih kouv naanc. Naaiv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, meih mbuo yiem baamh gen naaic mbuo biaux mv ndutv kouv naanc. Sienx fai mv sienx oc, mbuo daaih maaih kouv naanc hnangv yie gorngv nor. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc bungx hnyouv. Bungx hnyouv haaix dauh? Bungx hnyouv Yesu. Weic zuqc Yesu hingh jiex baamh gen, ninh hnangv hingh jiex oc, ninh daic liuz ninh nangh daaih. Baamh mienh gamh nziex jiex naaic daic. Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo sienx Yesu mienh mbuo aengx duqv nangh daaih. Hnangv nor mbuo zuqc bungx hnyouv Yesu. Naaiv deix kuonx naanc, naaiv deix kouv naanc, maaih deix zungv zuqc daic. Mv gunv buangh haaix nyungc, oix zuqc hiuv dingc gorngv maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh ninh tengx mbuo. Ninh hnangv nor tengx mbuo. Maaih camv mienh ninh mbuo laaic gorngv mbuo butv wuon-baengc nor, Tin-Hungh tengx mbuo nor mbuo mv zuqc butv. Ninh Tin-Hungh tengx mbuo nor mbuo butv wuon-baengc daaih mbuo mv zuqc daic. Tin-Hungh tengx mbuo gauh longx jiex naaic, dongh mbuo butv nyei ziangh hoc ninh tengx mbuo haih diev duqv, bun mbuo mv tuix bouc. Dongh mbuo buangh nyei wuon-baengc, buangh nyei kuonx naanc, buangh nyei kouv naanc naaic, mbuo haih diev duqv taux daauh taux mueiz, haih sienx wuonv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz naaic aqv orqc, bun mbuo gauh longx jiex, bun mbuo mv zuqc diev. Naaiv mbuo buatc oc, Ging-Sou naaic ninh mengh nyei. Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv haaix nyungc sic baac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv dongh hnamv ninh wuov deix, dongh ninh heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx. Zorqv mbuo sienx mbuo nyei Ziouv gorngv mbuo duqv longx. Dauh doic mienh ninh mbuo zoux zuiz weic zuqc ninh mbuo cai Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo hnamv daaih Tin-Hungh mv oix bun ninh mbuo duqv longx, mienv oix bun ninh mbuo duqv longx. Jiez gorn yie gorngv mbuox mbuo, mienv naaic ninh hoic mbuo, Tin-Hungh naaic ninh tengx mbuo. Jiez gorn mbuo hoqc taux mbuo gorngv taux naaic hnangv nor, mbuo mangc Ging-Sou mbuo buatc mienv hoic wuov dauh sieqv dorn 18 hnyangx, Yesu zorc wuov dauh sieqv dorn longx mingh. Dauh doic mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv mienv daaih nduov, mienv daaih nduov, laaic duqv mienv oix ninh mbuo duqv longx, muangx mienv nyei waac, cai Tin-Hungh nyei waac, mv muangx Tin-Hungh waac, zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, zuqc daic. Zuiz oc linc yietc doic jiex ziex doic. Mbuo benx zuiz-mienh, mbuo cingx daaih zoux zuiz. Mbuo sienx Yesu, duqv Yesu nziaamv nzaaux nzengc mbuo daaih. Wuov nzunc hnoi mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo yaac aengx zoux dorngc Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, yiem 1 Yo^han Sou 1 zaang 8 yiemc, haaix dauh gorngv ninh mv maaih zuiz, wuov dauh benx gorngv-baeqc mienh, zien leiz yiem ninh. Ninh mv zeiz sienx Yesu mienh. Weic zuqc mv baac se gorngv mbuo haaix dauh sienx Yesu mienh, mbuo zoux zuiz, mbuo yaac nyiemc mbuo zoux zuiz, mbuo guangc mbuo zoux zuiz, Yesu oix fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Naaiv naaic mbuo mouz laanh mienh mbuo buatc duqv cing nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Gengh jienv gorngv mbuo oix zuqc bungx hnyouv Ziouv, bungx hnyouv ninh laengz nyei waac, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, kuonx naanc nyei jauv, mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh. Dorh nyungc-nyungc dongh mbuo buangh zuqc nyei daaih mingh mbuox ninh, mingh lorz ninh, mingh ninh nza'hmien, mingh an jienv ninh nza'hmien. Se gorngv meih haiz Tin-Hungh leih go meih, haaix jangx Tin-Hungh mv haiz meih. Tin-Hungh ninh mv leih go meih. Tin-Hungh gorngv, yie yietc liuz caux meih yiem. Meih sienx Tin-Hungh mienh nor, meih haiz Tin-Hungh leih go meih naaic, meih ganh leih go Tin-Hungh, mv zeiz Tin-Hungh leih go meih. Hnangv nor meih zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Goiv hnyouv guangc meih zoux nyei zuiz. Buangh jienv yiem sic, buangh jienv kuonx naanc, buangh jienv kouv naanc nyei ziangh hoc, aqc duqv bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei buoz zoux nyei gong. Yie hiuv duqv naaic nyei orqc. Tin-Hungh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv baac yiem jienv sic nyei gu'nyuoz, yiem jienv kuonx naanc nyei ziangh hoc, yiem jienv kouv naanc nyei ziangh hoc, yiem jienv dongh wuov mbuo buangh zuqc nyei siouc kouv ziangh hoc, yiem jienv wuon-baengc, yiem jienv baengc nyei gu'nyuoz, aqc duqv bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei buoz. Mv baac Tin-Hungh zoux gong dongh mbuo mv buatc nyei yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc cuotv daaih weic bun mbuo duqv longx. Corc mbuo mangc nzuonx dongh mbuo buangh jiex nyei orqc, nyungc-nyungc weic bun mbuo duqv longx. Tin-Hungh longc mbuo buangh nyei kuonx naanc, kouv naanc, wuon-baengc, baengc, siouc kouv nyei jauv, pai guangc, pitv guangc mbuo nyei hnyouv hanc nyei jauv, bun mbuo nyei hnyouv haih leih naaiv baamh gen, bun mbuo nyei hnyouv haih ndutv deix naaiv baamh gen, bun mbuo mv hnamv baamh gen, bun mbuo mv gueih baamh gen, bun mbuo mv hanc baamh gen, bun mbuo nyei hnyouv haih hungx jienv orqc, hnamv nyei jauv hungx jienv tin-dorngh nyei jauv mingh yiem mbuo nyei maengc. Kuonx naanc, kouv naanc, wuon-baengc nyei jauv, hoic mbuo nyei jauv, bun mbuo nyei maengc gauh sung deix orqc. Baamh mienh mbuo buangh zuqc kouv naanc naaiv nor, mbuo mv hnamv taux haaix nyungc loh. Gong mbuo yaac mv hnamv taux, zinh nyaanh nyei jauv mbuo yaac mv hnamv taux, haaix nyungc mienh funx jaaix jauv mbuo mv hnamv taux aqv. Se gorngv meih naaic dauh mienh, ninh mbuo maaih domh hieh baengc nyei mienh, ndie-sai gorngv mbuox ninh mbuo meih maaih 3 hlaax nyieqc fai 5 hlaax nyieqc ziangh hnangv meih nzuonx seix orqc, ninh mbuo mv hnamv taux haaix nyungc aqv. Ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv, hnamv taux ninh mbuo hmuangv doic jauv. Ninh mbuo maengc gauh sung camv nyei, ninh mbuo dingh jienv ziex nyungc nyei, dingh jienv oix hiuv duqv Tin-Hungh, bun qangx mbuo zieqv duqv ninh se dongh haaix dauh, bun qangx mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc nyei jienv, hnamv taux mbuo maengc nyei mouz deic, bun qangx mbuo hoqc taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh, mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei waac. Hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo nyei maengc orqc, mbuo mv maaih kuonx naanc, mbuo mv butv baengc, mbuo fai dingh njiec orqc. Maaih deix naaic mv maaih kuonx naanc, mv maaih kouv naanc nor, zoux gong camv gorx, hnangv yiem mbuo deic-bung nor. Maaih deix zoux gong camv gorx, ziex norm gong, ziex norm gong, zoux gong gong, ninh mbuo mv maaih qangx buoqc zaangc Tin-Hungh, mv maaih qangx hoqc Tin-Hungh waac, mv maaih qangx doqc Ging-Sou, mv maaih qangx caux hmuangv doic. Mv baac naaiv naaic benx longx nyei qangx bun mbuo longc ziangh hoc caux mbuo hmuangv doic fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo longc mbuo ziangh hoc caux mbuo hmuangv doic ceng Tin-Hungh, bun longc deix ziangh hoc caux mbuo hmuangv doic gorngv waac. Yie mv buatc jiex haaix dauh mienh, ninh mbuo aav lamh daic qiex aav lamh dangx aqv, gorngv feix duqv yie zoux gong camv deix, mv maaih jiex dauh. Feix duqv yie zornc zinh nyaanh camv deix, mv maaih yietc dauh. Feix duqv nyei biauv gauh hlo deix, mv maaih yietc dauh. Feix duqv yie kauv hoqc gauh guai deix, mv maaih yietc dauh. Mv baac mouz laanh mienh dongh ninh mbuo aav lamh nzuonx seix ziouc, yie buatc ninh mbuo, ninh mbuo gorngv taux nyei, ninh gorngv ninh mbuo oix hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, ninh mbuo oix caux ninh mbuo hmuangv doic maaih jiu tong. Naaiv gengh jienv gorngv bun taux ninh mbuo oc. Yie oix naaic gaax meih mbuo, meih mbuo buangh nyei sic, kuonx naanc, kouv naanc, nyauv nyei jauv, zuqc wuon-baengc hoic nyei jauv, zuqc baengc hoic nyei jauv, mv deix sic zoux bun mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh, fai bun mbuo gauh leih go Tin-Hungh? Zoux mv deix sic naaiv, mv deix kuonx naanc nyei jauv, kouv naanc jauv naaic, pai guangc mbuo nyei hnyouv hanc nyei zienh nyei fai? Mbuo naaic gaax hnangv naaiv, yie nyei hnyouv naaic maaih haaix nyungc zienh, haaix nyungc gauh jienv Tin-Hungh yiem yie nyei maengc naaic? Haaix nyungc gauh jienv bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv naaic, naaic benx mbuo nyei zienh, mbuo mangc gaax. Hnangv yie gorngv, maaih deix zungv maaih ziangh hoc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac maaih ziangh hoc camv gorx mingh lorz zinh nyaanh. Maaih deix camv gorx mv maaih ziangh hoc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac camv gorx mingh wuov sau lomc lorz orv lorz lai, mingh wuov ndoqv. Maaih mienh zueiz jienv wuov ndoqv orqc, ziangh hnoi zueiz jienv ndoqv mv baac mv benx haaix nyungc. Mv baac heuc ninh mbuo daaih zueiz jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, zueiz yietc dimv mv baac buatc zueiz mv jienv. Mingh wuov jiex ndoqv ziangh hnoi zueiz duqv jienv nyei. Naaiv naaic, oix zuqc pitv guangc, oix zuqc pai guangc dongh hnyouv hanc nyei zienh yiem ninh mbuo maengc. Gengh jienv nyei bun mbuo oc. Naaiv mbuo qiemx zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih mv deix yietc zungv kuonx naanc nyei jauv, kouv naanc nyei jauv, naanc zingh nyei jauv, buangh zuqc nyei baengc, buangh zuqc mienh ging-borqc nyei jauv, buangh zuqc hungh jaa hoic fai ni, mv gunv maaih haaix nyungc sic baac, bun mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh, bun mbuo mv zeiz mangc taux mbuo yiem nyei norm baamh gen, mv baac mangc taux yiem nqa'haav hingv yietc liuz yiem dorngx. Mbuo naaiv mv zeiz naaiv, naaiv maaih deix mbuo a'hneiv gorngv mbuo naaiv benx naaiv baeqc fingx nyei mienh. Naaiv yiem camx baav hnangv, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei mienh. Hnangv yie gorngv, mv gunv jiex daaih mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, kuonx naanc, haaix nyungc wuonh baengc, haaix nyungc baengc, ih hnoi mbuo buangh jienv fai maaih deix oc. Ih hnoi mbuo buangh nyei kuonx naanc, kouv naanc, wuonh baengc, baengc fai mienh ging borqc jauv, fai gorngv, o, jiex daaih yie buangh liuz, ih zanc yie mv buangh. Yie gorngv mbuox mbuo, mv lauh mbuo oix buangh. Mv lauh mbuo oix buangh kuonx naanc nyei jauv. Mv lauh mbuo oix buangh kouv naanc nyei jauv. Mv lauh mbuo oix buangh youh nzauh nyei jauv. Mv lauh mbuo zuqc buangh ging borqc nyei jauv. M'deix zungv naaic bun mbuo mangc gaax, m'deix sic hnangv nor haih pai hnyouv hanc nyei zienh cuotv mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorx. Baulo ninh gorngv, Ziouv yaac oix njoux yie leih ndutv nyungc-nyungc orqv sic, yaac dorh yie baengh orn nyei mingh taux ninh nyei guoqv. Oix zuqc yietc liuz ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc hnangv nor ziangh oc. Mbuo zuqc bungx hnyouv ninh, bungx hnyouv ninh nyei waac. Se gorngv mbuo nyei qiex dangx wuov zanc, mbuo sienx gorngv mbuo duqv caux Ziouv yiem. Gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh, laengz zingh Tin-Hungh waac. Tin-Hungh oc, longc mbuo buangh nyei kuonx naanc, kouv naanc, pai guangc mbuo nyei hnyouv hanc nyei zienh. Tov Tin-Hungh pai guangc, pitv cuotv dongh mbuo nyei hnyouv hanc nyei zienh. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei hnyouv hanc haaix nyungc. Yie mv hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc zienh yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo ganh hiuv nyei, weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Singx Lingh dorh Tin-Hungh nyei waac zoux gong yiem mbuo hnyouv, hiuv duqv gorngv mv nyungc naaiv benx mbuo nyei zienh yiem mbuo nyei maengc, bun dongh mv norm qangx, mv norm ziangh hoc, dongh mbuo buangh zuqc nyei, pitv pai guangc mbuo hanc nyei zienh yiem mbuo hnyouv, bun mbuo ngorc Ziouv, bun mbuo ngorc oix mingh yiem tin-dorngh. Ih zanc mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh hnangv Baulo gorngv nor, yie funx ih zanc yie buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo duqv nyei njang-laangc. Zeix daaih nyei maanc muotc zuov jienv gengh oix buatc Tin-Hungh nyei Dorn oix hinc daaih wuov zanc. Lomaa Sou 8 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc, yie mv baac hnangv nor zuov jienv oc. Mangc mv duqv taux Yesu daaih da'nyeic nzunc. Hnangv Yo^han gorngv yiem Laauc Yaangh Sou ninh gorngv, Ziouv aah, daaih siepv deix maah! Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, Bide gorngv Ziouv ninh mv ngaih, mv baac ninh hnyouv ndaauv bun dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo maaih muoz-doic, maaih cien-ceqv doic, maaih haih nziaauc doic, maaih laangz zong doic dongh mv gaengh sienx nyei, lorz norm qangx daaih caux ninh mbuo gorngv waac. Mv haih mingh fatv gorngv, mv baac lorz qangx daaih gorngv, heuc mingh caux ninh mbuo gorngv, weic mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv, bun ninh mbuo haih maaih lamh hnamv yiem Yesu Giduc. Tov Tin-Hungh oc, dongh mbuo buangh nyei, longc dongh mbuo buangh nyei sic, kuonx naanc, kouv naanc, wuonh baengc, baengc, siouc kouv nyei jauv, pai guangc dongh mbuo nyei hnyouv hanc nyei. Ziouv aac, yie mbuo gengh maaih ziex nyungc zienh yiem yie mbuo hnyouv. Zaangc Diex, tov bun yie mbuo gengh zunv dingc hnyouv hnamv meih. Zaangc Diex, yie mbuo nyei hnyouv gengh faanh fei lunc nyei. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh mv baac yie mbuo maaih hnyouv hanc baamh gen nyei jauv, maaih hnyouv lorz ziex nyungc, maaih hnyouv guei baamh gen. Zaangc Diex, weic naaiv dongh yie mbuo buangh nyei sic, tov Ziouv longc dongh yie mbuo buangh nyei sic yiem yie mbuo maengc pitv deix, pitv guangc mv deix zienh yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo daaih mingh nitv fatv Ziouv, ken yie mbuo mingh lorz meih, bun yie mbuo hnyouv zanc-zanc ngorc jienv meih. Zaangc Diex, mv camx buatc mienh nzuonx seix camv, buatc maaih wuonh baengc hoic. Jangx taux dongh buangh zuqc nyei wuonh baengc nyei mienh yiem hmuangv doic. Zaangc Diex, ninh mbuo mv daan gorngv buangh zuqc wuonh baengc, maaih ziex nyungc hoic nyei jauv. Mv baac se gorngv Zaangc Diex, se gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo qiex dangx wuov zanc ninh mbuo duqv caux Ziouv yiem, gengh duqv yiem orn-lorqc nyei dorngx. Mv baac gengh korv-fiqv dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh. Yie mbuo maaih buonc, yie mbuo nyei gong oix zuqc mbuox taux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc, hiuv duqv kuv fienx, hiuv duqv Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo yaac daic liuz aengx duqv nangh daaih. Gengh maaih lamh hnamv maaih lamh kaux dorngx haic. Zaangc Diex, yie ganh yaac fih hnangv nyei maaih ziex nyungc zienh yie nyei maengc. Zaangc Diex, tov Ziouv ganh zaah. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, Ziouv aac, tov meih zaah mangc nyei hnyouv, ndo jiex nyei dorngx. Meih nyei waac Ging-Sou se hnangv i maengx nzuqc laic nor, haih nzopv taux mbungv-fim mbungv-daux, haih zaah taux yie mbuo dorh ndo jiex nyei dorngx, dongh yie mbuo bingx jienv nyei dorngx, dongh maaih mienh zungv hiuv nyei dorngx. Bun Ziouv nyei waac zaah, bun Ziouv nyei waac tengx yie mbuo pitv guangc wuov deix, dongh haaix nyungc hnyouv hanc nyei jauv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc, weic zuqc hnyouv hanc nyei jauv naaic mienh mangc maiv buatc. Yie mbuo zoux nyei sic ziex nyungc mienh haih mangc duqv buatc nyei. Mv baac dongh hnyouv hanc nyei zienh mienh mangc maiv buatc. Kungx Ziouv ganh hiuv duqv hnangv. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh pitv guangc dongh yie mbuo hanc nyei zienh. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. ndortv deic nyuoqc, weic mbuo sienx Yesu cingx haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yesu Giduc daaih njoux zuiz-mienh. Yesu zuqc daaih bun mbuo duqv nziaamv, weic mbuo sienx Yesu cingx haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maaih sienx Ziouv maiv duqv siang ziangh maengc. Maaih sienx Ziouv maiv maaih zien baengh orn. Maaih sienx Ziouv maiv maaih lamh hnaangx, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh baamh dorngx. Ziouv, Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Daaih sienx Yesu maaih Ziouv maaih nyungc-nyungc. Maaih sienx Ziouv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Maaih sienx Ziouv gengh zuqc ndortv deic nyuoqc, weic maaih sienx Yesu cingx maaih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Weic mbuo longc hnyouv sienx, mbuo longc zuiz nyiemc Yesu zoux Ziouv. Weic mbuo sienx Yesu cingx haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh